Wa nina wẽnda hakɛ n be be, rɩk Wẽnnaam hakɛ wa pʋgẽ, ges alqur'an n karem, rɩk tʋba n kelg waazu, rɩk na wa n kẽng ne waazu namb zĩig n tʋg n kelge, rɩk nusã n tong rogem zẽng sẽn pa rel, yẽ fãa yẽ Wẽnnaam hakɛ tɩ fo sʋmba kõ zẽk pa wa ligda yen yen balk wa a ada fo n dãngd n kõ haqallahi, Wẽnnaam hakɛ wa, la f zoe Wẽnde, la f kõsɩda ne la ilaha illallah wã. Fa sanuyassiruhu, fo maan woto tõnd na yol sor n kõ fo lil yusra, tɩ f paam n tʋ kẽ arzẽna. Amma man bakhila, fo me sã n maan fo n lebd n sɩng tʋʋm kãngã me koe, bakhila, fo maand beedo bi hakillahi, ne Wẽnnaam hakɛ wã, n gãd f yamã gĩngẽ ye tɩ f kõn kõ ye, n gãd f karsa gĩngẽ n kõn kẽng wa zĩigẽ ye, n gãd f tʋg gĩngẽ n kõn tak n kelg wa zuum tao kabe kõn ges Wẽnnaam alqur'ana, n gãd f menga gĩngẽ hal n tʋg n tõk ne f zak rãmba, fo n dãngd n gɩdg Wẽnnaam hakɛ wã wa wastagna, la f sek f menga yet fo pa baood Wẽnnaam yel-sõmde, wa kazaba bil husna, n yags la ilaha illallah wã ne Wẽnnaam goama, n yags yel-sõma maanego tɩ Wẽnnaam leb maan wãna nuyasiruhu, tɩ d leb n yols sor n kõ fo me soabã lil usra, tɩ f paam n kẽng kẽng wã zĩigẽ sẽn ya bugum wã yaa fo hamame. Famame. Wala. Wama yuni. Tawhid ning wat n lebga kɩfendo rɩla tɩ b sã n lagm zĩig bal tɩ yell hey yɛla fãa wa ad ya Wẽnnaam so hey ad da nim tolg fo gom n gom n tʋg n ta zĩig ning tɩ nimd gãand zãmbɛɛla tɩ hey sã n pa wẽnd n tɩ yaafd wa pa tõe ye ayo. N gẽeg zãmbɛɛl wa tɩ paam yaaba. Pa ne donc Wẽnnaam sẽn wilgd ka tɩ d wʋmd wã fãa rat ye tɩ yɛmba me tara tẽbr zĩig kʋa t'a tẽb tɩ yẽ Wẽnnaam sõnge fo pãng pa tõe yẽ tɩ f paam ye, la sẽn kõ f yam la a kõ f pigs ning yet fo me tẽb modɛl ninga tẽb kãnga tɩ Wẽnnaam sõngd fom tɩ f paam yolsga. Fo sã n leb yetɩ f pa tẽb tɩ f na n gãe me maand f sẽn datɛ ayo. Wẽnd wa maana soaba. Soa yiib paam n bɛbame rabbi Wẽnna maand fãa gũudu. Amin, amin. Naam. Wama yugni. Wa ma yugni, pa na n tõog n fãag kɩfra annuhu a nengẽ maaluhu, a arzɛka pa na n tõog n fãage iza taradda, tɩ b sã n wa laoba bugum wãnsa ye. Inna alayna, bãng tɩ tõnda Wẽnd n so lalhuda, kãndgrã wa inna lana, tõnda Wẽnd n so la la akhiratu, laakhra arzẽna wal ula, nin-dũni lokrã me Wẽnd n so. Fa anzartukum, maama Wẽnnaam bugsã yãmba ãdem-biisi naaran, tɩ bugum n be be talazza n wita la yaslaha, pa kẽed bugmã pʋgẽ illa al ashqa, sã n pa zu-be neda. Allazi. Zu-be ned la ned ninga kazaba. Sẽn yags nabiyaamã wa tawalla, la a gũd kudg n yaa t'a kõn kõsd ne Wẽnd ye. Wasayujannabuha. La d na n diga bugmã n zãagɛ al atqa, wẽn zoatbã. Alama jannama. Amin. Allazi. Allazi. Wẽn zoat la ned ninga yuti yuti maalahu, n yãkda arzɛka n kõtẽ yatazaka, n baood yɩlgr Wẽnnaam nengẽ. Wama li ahadin, wama li ahadin, yemb kam ned baa yembr ka be n na n paame indahu, Wẽnnaam nengẽ min ne'matin, sẽn yɩ neemã baa ya miskaal zarrata tugza, tɩ Wẽnnaam na n yao f yel-sõm kãngã koe illa btiqaa, rɩlame tɩ f tʋma tʋʋmdã n bao wajiha rabbihi, f soaba Wẽnnaam zaata. Sã n pa tʋʋmda yɛ Wẽnnaam yĩnga, ned baa yembr ka be sẽn na n paam yolsg Wẽnnaamã nengẽ. Wa ma li ahadin, Naam. yemb kam ka be sẽn na n paam Indahu. Wẽnnaam nengẽ min ne'matin, sẽn yɩ neema tugza, tɩ b na n tʋg n ya wa alkiyam daare illa btiqaa, rɩlame tɩ f tʋma tʋʋmdã n bao wajiha rabbihi, soaba Wẽnnaam zaata al a'la, sẽn yaa na zẽkdga. Wala saufa, tʋʋmdã sã n yaa Wẽnd yĩng yẽ bilf bala yarda, Wẽnnaam na n kõ f lame hat tɩ fo menga wa yetɩ a tɩ vraiment basa woto tɩ sɛkem. Sɛkam. A yaa sõma. Ona konton dinda. Surat Duha. Duha sʋʋra la woto. Makiyatun. Sʋʋra siga Makka, sʋʋra aya namb gilli aya tan ya aya namb piig la a yembre. Bismillah. Sɩnga tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋra albarka, n baood d karengã albarka Wẽnnaam yʋʋra pʋgẽ. Ar-Rahman. Dũni yel-sõm gũbg n kõ naab yaa Wẽnde, arrahim, laasr yel-sõm wels n kõ naab yaa Wẽnde. Wadduha. Wadduha, Wẽnnaam yɛta wẽna ne loha, loha ya yiibeoog la pa yiibeoog fase wa 8 heures sẽn tʋgd 9 heures tʋg. Tɩ 10 heures sẽ wã, bon, 9 heures sẽ wã la boond tɩ loha. Rɩla Wẽnnaam wẽene. Wẽnd sẽn wẽene ne yɛl nins Kʋraanã pʋgẽ waoogame dɛ. Sɩda. A rabbi Wẽnda baasd neere la fãa yɩl ka yaa sẽn na yel tɩ tõnd zoe Wẽnde la d tẽeg n fasem yɛla n gũus yẽ Wẽnnaam la ka sã n gom bala yaa sɩda baa t'a sã n pa wẽene. Ne abba. La sẽn yaa n wa wẽene yẽ yaa sẽn na yel tɩ tõnd modg n zoe Wẽnde. Rabbi Wẽnda kõt tõog tɩ d zoe. Amin, amin. Naam. والضحى. Wẽnnaam yɛta wẽna ne loha. والليل. Wẽnd yɛta wẽna ne yʋngõ. إذا سجى. Tɩ yʋngã sã n wa luti saja. نعم. ما ودعك ربك f soaba Wẽnnaam pa bas f koe Mohamadu وما قلى Wẽnd pa gẽf ye a yet wãnda tɩ was wa wa n wãagame n bas nabiyaamã Mohamad. Wẽnnaam pʋʋs la tɩ rɩ a yĩnga sẽn ta rasem piig la zaka n ta rasem piig la zaka tɩ was wa pa sigd ye tɩ lebg toog ne nabiyaam Mohamad, Wẽnnaam pʋʋs la tɩ rɩ a yĩnga. Donc t'a sãmb tɩ wala Wẽnnaam gẽeg n be ne walma Wẽnnaam basa lame. Kale gom ne. Umu Jamil namba kẽng n tʋg n goma gom yoodo yaa Abi Lahab paga namba t'a n yeele: إني لأرجو أن يكون شيطانك تركك. Mohamad fo ka yam tɩ ne sũ-sãamsɛ a m tagsdame yaa wala fo soitaana bas fam koe. Umu Jamil. نعم. Yaa wa fo soitaana bas fam koe Mohamadu tɩ fo ka yã ne sũ-sãamsɛ was wa sẽn pa wata zugã pʋgã Wẽnnaam la a sẽn boond tɩ soitaana. لا حول ولا قوة. Mohamad sũ-sãangã yẽbg n paase la Wẽnnaam sẽn sika Gibril ne aya kãngã soor kãngã n togsa wã: ما ودعك ربك f soaba Wẽnd pa bas f dɛ وما قلى Wẽnd pa gẽf ye. وللآخرة. Mohamadu bãng tɩ laasr arzẽna خير لك rɩla sõma ne fooma Mohamadu من الأولى n yɩɩd dũni neemã wã. ولسوف noog f soor tɩ bilf bale يعطيك ربك f soaba Wẽnnaam na n kõ fa laasr arzẽn wɩsgɔ فترضى hal tɩ f mengã wa yare yetɩ a vraiment wallay Wẽnde. الحمد لله. Yaa sɛkame. N dat n paam ya. Naam. ألم يجدك. Neema wã sɩngr kẽer la woto dũni ka wɛ. Naam. Wẽnd maana rela tɩ loo maana rela fo ma Mohamad zug tɩ loo wɛ. Sɩda. ألم يجدك rĩngã fo ra pa ya يتيما kɩɩba فآوى tɩ Wẽnd mobg f n kõ f sãmbe t'a wub fu rɩla maanam n dɛ. Maaname. ووجدك. Rĩngã fooma Mohamad ra pa ضالا n da pa mi de sari wa sẽn yaa soaba pa mi lislaam da soay sẽn yaa soaba فهدى tɩ Wẽnnaam wilg f sari wa soab soay sẽn yaa soaba. Sɩda. ألم يجدك rĩngã maama Wẽnnaam pa mik fooma Mohamad. يتيما. Pise goam mi tɩ b kẽed kẽeda goam pʋsẽ n baood bũmb n dat ning kʋa. نعم. ألم يجدك pa Wẽnd mika nabiyaam Mohamad dɛ. Aye. Nabiyaam Mohamad mik tɩ Wẽnd bɛba mo. والله. يجدك kãnga ألم يجدك يتيما rĩngã fooma Mohamad ra maama Wẽnnaam yʋlsga pa mik fooma Mohamad tɩ fo ya kɩɩba. Sɩda. فآوى فآوى. Tɩ mobg fõn kẽng ne Abi Talib nengẽ t'a wub fu. Sɩda. ووجدك maama Wẽnnaam yʋlsga pa mik fooma Mohamadu ضالا. ضالا tɩ fo ra menemame فهدى. Tɩ yols kãngã yɩ sababɔ فهدى. ووجدك. Bãng Wẽnnaam sora n kãnde ووجدك عائلا rĩngã fooma Mohamad ra pa talga فأغنى tɩ Wẽnnaam maan tɩ f ya sek meng soaba ne bũmb ning Wẽnd sẽn kõ fãa. فأما اليتيم amma kɩɩb yẽ wa فلا تقهر ra tuse ra modga n deeg arzɛk n dɩ fãa gill kɛpɩ yaa Mohamadu yaa d fãa gilli naam. وأما السائل. Amma sã n yaa bõosme فلا تنهر ra tãsa n diga t'a yif zak noor ye ra tãs bõos ye bõos ning wa f tõe n yã bõos ninga wakat ning t'a alhaala pa sõma ye ayo fo m tõe n ya woto buud beoogo sã n tar bũmb na n kõ bɩ f kõ sã n pa tar bũmb na n kõ bɩ f lebsa ne gom noogo اتقوا النار ولو بشق تمرة فإن لم يجد فبكلمة طيبة sã n pa tare bũmb na n kõ neda wa tamaru buudu wa tamaru pɛdga meng sã n kabe gom-gom sõngo tɩ Wẽnnaam zaaga f ne bugmã sagla Wẽnna loke tɩ rũndã pa nane tõe n yɛla woto fasamame لا تنهر la riga lebs ye nimb me tõeme n wa bõosde tɩ fo gesa yasra tɩ yasrã ya sõma a ninga pĩndame a fũ tɩ ya sõma la a wa bõosde ra ges yĩnga ye fo rɩk yell ning sẽn be pʋgẽ wã bal n bobl ne Wẽnde fo sẽn na n maan bũmb ninga bɩ f maane sõor waoog sẽn pɩnde la mikame tɩ pʋgẽ wã wusdame. Wala sã n wa sek nimb na n wa yik n na n maan woto buud fãa, maan fo sẽn na n maana tɩ f sã n yet tɩ f na n diga fãa n lebse, fo wat n diga sẽn pa sõmba rigme la f sã n maan fãa, alhamdulillah, baa wa mikame tɩ sɩd yaa kenkeng soaba, yolsgã paamda yẽnda me soaba sõor wa sẽn pɩnde tɩ fũ tɩ yaa sõma hakɩɩka, a sã n wa yeel bɩ, a sã n wa yeel bɩ f maane. Donc yiibã fãa bɛbame, sõor wa me sẽn leb n pɩnda la b mikame tɩ pʋgẽ me pa woto ye, la fo pa tõe n gũus rɩla n bãng ye sã n pa wẽnde. Donc fo maan fo maanega. Naam. فأما اليتيم. Amma kɩɩb wa. فلا تقهر, ra modga ye. وأما السائل. Amma sã n yaa bõos wa. فلا تنهر, ra tasa n dig n lebs ye. وأما بنعمة ربك, f soabã wẽnd sẽn maan neemã ning n kõ fãa, فحدث, togs rɩlla. صدق الله العظيم. Alam nasrah, donc alam nasrah sʋʋra la woto. Sʋʋra siga Makka. وهي. Sʋʋra aya namb fãa gilli ثماني آيات, ya aya namba a nii be sʋʋra pʋga. بسم الله. Bisimillahi, sɩnga tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋra albarka n baood d karengã albarka Wẽnnaam yʋʋra pʋgẽ. الرحمن. Dũni yel-sõm gũbg n kõ naab yaa Wẽnde. Arrahimi, laasr yel-sõm wels n kõ naab yaa Wẽnde. ألم. نشرح, Wẽnd n sʋkda Mohamado. ألم نشرح, rĩngã maama Wẽnnaam pa yadgɛ لك n kõ fooma Mohamado صدرك f yãoogã, tɩ nabiyaa Mohamad yet n ye fo sɩd yadga maama Mohamad yãoogã yadgame ya sɩda. ووضعنا, rĩngã maama Wẽnnaam pa lubi عنك tɩ yɩ fooma Mohamad zugu وزرك f zɩɩbã. الذي. Zɩɩbg la rɩlla الذي, yaa zɩɩb ninga أنقض ظهرك sẽn da zɩsg fooma Mohamad poorã. Maama Wẽnnaam sẽn wa ne m koɛɛg ning n yeel tɩ ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر, fooma Mohamad sẽn tʋm tɩ rãng taoorame yaafame, sẽn nan na n tʋm mem yaafame. Yaa Mohamad la Wẽnnaam yeel woto, a bãnga bũmb ning sẽn bɩ Mohamad sũurẽ wã, miin tɩ baa yeel tɩ f sẽn nan na n tʋm mem na n yaafame. Mohamad pa na yɩ rog wɛls ye, a pa na yɩ yaood ye, a pa na yɩ tẽn-kãn wẽed ye, la ka pa sak yel tõnd rɩlla wo. La a yaa Mohamad sũurẽ wã mii, a sũurã yaa yelenga, a pa na n kɩɩs Wẽnde t'a yet tɩ m yaafa f sẽn tʋm tɩ rãng taoore neb sẽn nan na n tʋm fãa. La est ce que a tʋmame la a sʋk wẽn bãng gesga f namba pʋgẽ zĩig baa yembre ka ba f wilg t'a Mohamad tʋm yooko n baood tɩ Wẽnnaam yaafa ye. Donc nabiyaa Mohamad yet ẽ ye zɩɩb ning sẽn be mam zugã fo rokame. Wẽnnaam sã n yet tɩ m yaafa fa sẽn tʋm tɩ rãng taoore neb sẽn na n tʋm fãa, a tagsdame tɩ zɩɩb ka le ket yaa wɛ, zɩɩb saabame, bala kũumã n be be tɩ pak la kũumã yell la sẽn maan tɩ ya garanti arzɛd paamame yel bũnd baa fo y ka be. Donc zɩɩb saya naam t'a Mohamad yet ẽ ye. ورفعنا. Rĩngã tõnda a Wẽnd pa zẽkɛ. لك. Fooma Mohamad yĩnga ذكرك f yʋʋra n paas maama Wẽnd yʋʋrɛ tɩ la n dãad sã n boonde Mohamad rasulullahi, fo wʋmda rella la saal fo rasulullahi, fo pa wʋmd rella ye sã n na n yals pʋʋsgɔ, fo wʋmda Mohamad rasulullahi, fo wʋmdame. Sã n na n karem khudba, khudba sã n tõog n tʋg n karem n tʋsa tɩ nabiyaa Mohamad yʋʋr pa pʋd beene, yik n gũus la zoe n bas khudba kãngã tɩ pa khudba sõngo. Fur sã n wa tʋ zĩnd tɩ b na n karema khudba wã n pa tẽega Mohamad yelle, yik n zoe. Donc rela yet nabiyaa Mohamad sũ-kĩ rẽmba n pa nong b nabiyaa Mohamad bãmba bale n paam halkre beoog sẽn vẽ fãa nabiyaam yʋʋr tara pʋd ban t'a teesg bale t'a nuurã me tar widb n tar teesgo, a yʋʋra la sẽn yi hali Maka arab namba tẽngẽ n wa ta tõnd nengẽ ka beoog n vẽ fãa tɩ yaa Mohamadu, Mohamadu kẽer mengã rigs b kõmb kẽer n pʋt yʋ-kãngã sẽn da yɩl la paam albarke, la pa rɩk maam yʋʋrã mam tɩ na paam albarke nabiyaa Mohamad n yɩɩd kɔa naam. فإن مع العسر, bãng tɩ lagma keŋ-keŋ fãa يسرا yol-yole. إن مع العسر, sã n pa min bɩ f bãng tɩ lagma keŋ-keŋ fãa يسرا yol-yole fa. Donc bũmb keŋ-keŋ fãa yol-yol n be be dũni wã. Bũmb me baa yembr ka be, laasr me yell baa yembr ka be sẽn wõnd dũni wã neema walma laasrã neema tɩ fo tõog n paama yol-yol woto tɩ pa yɩ namsgo rɩ ka ba ye. Min dɩka rɩ bilgr ka n togs fo. Mem sã n ne f na n wa tõog n tʋg n zu pesg n paam pesga tɩ yaa fo rɩlle tɩ fo tɩ solg n na n kʋ wala ma f na n kaoosame, mikame tɩ f n yɩg n zu kʋ-kuy ninsã, yẽ sõor waoogame wakat ne tɩ b wẽ bugra tɩ f wũundi. Donc yẽ wagadmã meng nand kɔa. Sã n ne f na n yike tɩ f na n kẽname n bao rãamã zĩig meng n tʋg n yũ, mikdame tɩ f na paamda poussière kɔa. La f tall sʋgsgɔ ra taooga meng bɩ kote n yɛɛme tɩ b tall f teesg yaa f kẽng ka wã tʋg n mik tɩ beene n dɩ wa sayame, tɩ f lebg n kẽng ka wã tʋg n mik tɩ beene wã kɛlla bilfu tɩ f loog. Donc yaa nang kɔa. Donc arzɛna me bãng tɩ yaa woto, arzɛna me pa tõe n paam la rɩlla namsg zĩndã pʋgẽ. Fo sẽn mamd f na n yɩ fao bal n kell wa tʋg n paam arzɛna yolsga, arzɛn kãngã pa yet arzɛn tɩrge, a pa yet arzɛn tɩrge. Donc a fãa gill kɛpɩ inna ma al usri yusran. Ken-ken fãa zugu yol-yol n be be, bɩ f bãng tɩ yol-yol sã n wa paam fãa, ken-ken loog poorẽ. Wala, naam. فإذا فرغت. Fa iza faragta, Mohamado, f sã n wa sa فانصب. Sab bɩ f sel f meng n kos Wẽnnaam doose. Faragta tafsɩrã yãka ka tɩ salat tafsɩr kẽerame wilgdame tɩ pa pʋʋsga yende. Fo sã n wa zab zihaad n sa, Mohamado, kos Wẽnnaam. Pa no-loeerã pʋgd sẽn be bã, fo sã n wa kao noorã f maanda wãna, kos Wẽnde. Fo sã n wa pʋʋs f zafara n sa, kos Wẽnde. Fo sẽn wa n tʋg n loe f noorã n tʋg n lok tɩ rũndã yaa no-lokrã, rẽ daarã yaa Wẽnnaam bark pʋʋsg daare, la pa soe taar bark pʋʋsg daar la no-lokre. No-lokr pa soe taar bark pʋʋsg daar dɛ, yaa Wẽnnaam bark pʋʋsg daare. Fa iza faragta, fo sã n loe f noorã ra sẽn pis tãabã n sa, fan sob bɩ f yaams f meng nin kʋsgo n kʋs Wẽnnaam t'a yaaf. Naam. Wa ila rabbika, sẽn tʋg f soaba Wẽnd nengẽ me, faraga yãb f yella n togs Wẽnde t'a manes f yɛla dũni yɛla laasr yɛla, kʋs Wẽnde. Naam. Tɩɩni, tɩɩni sʋʋra la woto. Sʋʋra sigame mik nabiya Mohamado t'a be Maka walma tafsir nam kẽer pʋgẽ tʋgd mikame tɩ ya madaniya. Sab sʋʋra aya namb gilli samani ayatin, ya aya namba nii. Bismillah. Sɩnga tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋra albarka n baood d karengã albark Wẽnnaam yʋʋra pʋgẽ. Arrahman. Dũni yel-sõm gũbg n kõ naab yaa Wẽnde. Arrahimi, laasr yel-sõm wels n kõ naab yaa Wẽnde. Watini. Wẽnnaam yɛta wẽena nin-kãn-kãnga. Wa zaituni, Wẽnnaam yɛta wẽena nin-kaam tɩɩga min tɩ tasbi me n be b tɩ b boond tɩ zaitun, zaitun biisa tɩ b tuiid tasbiya wala tɩ kãnga la Wẽnnaam sẽn wẽnd ne wã. Wa tɩɩna yaa lame tɩ ya ka-kãnga maan-saal wɩsg bã yaa pʋgẽ tɩ kẽer yetɩ tɩ yaa tãensã yiibu n be yamane la tɩɩna. Donc tɩ kẽer yetɩ la wa tɩɩna moor pʋgẽ ka tõnd sẽn yãka maana ne karen-saam nambã sẽn wilgdu tɩ yaa kankãnga. Bõe tɩ Wẽnnaamã wẽnd ne kankãnga? Kankãng yɩ sababo n loeed yaaba Adem bãng alkiyama wakat ninga sẽn wa yõsg ne Wẽnnaam sagl n dɩ tɩɩga biisa neemã ning sẽn da be ne wã tɩ bãn loeer ning be ne Adama, bãn loe kãngã fãa yãkame n base. Bõn t'a zot n baood tɩɩsã fãa t'a sẽn na yɩl n paam luda yãnda, a pa paam tɩɩba a yembr sẽn na n luda yãnde. Rɩl ka kãng n yalse t'a tʋg n yãk ka kãngã vãada n luda yãnda. Karen-saam nambã sẽn togsdo tɩ Wẽnnaam yeele fooma ka kãng sẽn tõog n yals tɩ mam yɛmb sõng n yɛmba tõog n yãk fo vãada n luda yãnda, mam n na n loɛɛ fo n bãng dũniyã hal tɩ ãdem-biis tɩ kiisa tɩ dũni yiki nebã na n yã fo n biisi la b kõn yã f puudi. Bãn loeere. Donc hal n tãag mosã ned sã n dat n nams fo tɩ ya wala yẽ me soab yaa n dat n maan bũmbu bao bũmb ning n kõ fo sãan namba bõe la b maanda tɩ f tʋg n bao ka-kãng puudẽ wãn ne n na yel tɩ fo bao kong sã na yãk wa wala ka-kãng puudẽ yaa be tʋʋm n na kɩ tɩ d loe taab bãngo, n na kɩ tɩ d loe taab bãngo. Qur'ana gomd sã n wa gom fãa d ra rɩk n tʋg n dogl ned la d basd mensã koe yaa tõnd mensã bala la sẽn gomd ne wã. Naam. Tʋʋre sinina, Wẽnnaam yɛta wẽna ne tʋʋre sinin tãnga. Tʋʋre wã ne nabd namba goama yaa jabalu tãnga, tãng la tʋʋre sinina yaa tãnga sẽn tar albarke t'a gesg be neere la Wẽnnaam sẽn wẽen ne wã. Tãn-kãngã me zug la Wẽnnaam sẽn gom ne nabila Musa wã tɩ ikhla'ana alayka innaka bilwadi lmuqaddasi tuwan. Musa piid f neooda tɩ f bɛɛ zĩ yɩleng pʋgẽ. Nabilay Musa la rɩlla la Wẽnnaam sẽn wa n dat nabiyaamã Mohamad n gom ne saasẽ wã. Nabiyaam Mohamad yaa t'a na n piida neooda, Wẽnnaam pa yɛta piida neooda ye. Wẽnnaam yeelame tɩ dus ala bisatina, f loog n dʋ tapi f zug ne f neooda tɩ yell ka be. Nabiyaam Mohamad Wẽnnaam tũusa lame tɩ yɩɩd nabiyaam namba sẽn kell fãa gill kɛpɩ nin-dargɛ la neerem la zẽng sẽn pa rella. Allahu akbar. Ona kẽeta le hor. Amin ya rabbi, naam. Wa hazal baladi. Wẽnnaam yɛta wẽna ne mak tẽngã ala amini sẽn yaa basem yam tẽngã. Naam. La gad Kada halakna la insa insana. Sɩd la hakɩɩka khalakna l insana, Wẽnnaam naana ninsaal buudã fãa fi ahsani takwimin, t'a yalsga be neere sã n yã Wẽnnaam sẽn naana ãdem-biig alhaal ninga yalsga ya neere. Wallahi. Ha, naam, summa rɩl poore radadnahu, Wẽnnaam wat n lebsa ãdem-biiga asfala safilina, t'a be pãn-kome tɛkẽ sẽn da yigd n zʋʋd lalsã n maanda sẽn dat fãa a wa n kʋʋlame n gõd n tikd da saare. Allahu akbar. Fasamame summa raddadnahu Naam. ahsani takwimin wã yaa sẽn wat n be a piila a yiib sʋka. Ye ala sanma. Wala summa rɩ poor wɛ raddadnahu d na n wa lebsa lame. Asfala. Fo pãng pa tõe rɩ, fo tɩɩm pa tõe rɩlla, fo log toɛ baoogã pa tõe rɩlla, baa fo menga yaa log tore fo kʋʋndame hal n tikda saar tɩ fo yõor sã n yɩ woko, summa raddadnahu asfala safilin. Allahu akbar. A rẽ yaa a namba Ila. A kɩf namba me sor zugu lagad khalakna al insana, maama Wẽnnaam naana ninsaal kifra fi ahsani takwimin, t'a yalsga be neera tar pãngã maanda sẽn date. Naam. Summa rɩl poore raddadnahu, maama Wẽnnaam na n wa lebsa ãdem-bi kifrã asfala safilina, t'a kẽng hal bugmã tẽngr tẽngre, t'a kẽng bugmo asfala safilina bugmã tẽngre. Wẽnna zãagd ne Amin rɩlla. Amin amin. Naam. Ila allazina. Rɩlla neb ninsi amanu sẽn kõb sɩd ne Wẽnda Wa amilu saliha, la b tʋmd tʋʋm sõmsã. Falahum. Sã n yaa bãmb rãmb yẽb na n paamame Ajrun. Bʋ tʋʋm sõma keoore gayro mamnunin, sẽn pa wãagd layla ye. Naam. Mumini sẽn yaa limaang soaba, fo sẽn wa n tar pãnga n tʋmd f dĩinã tʋʋm to-to ninga, n lot f noorã to-to ninga, n tongd rogmã to-to ninga, n zabd f zuhaad wa to-to ninga, n maand f wa zu-nambã to-to ninga, n sõngd wa zu wã maaneg to-to ninga, fo sã n wa kool n zĩig n pa tõe n yiki Naam. Walma alhaal ning n paam fo tɩ f pa leb n tõe n kẽne yas ye, fo sẽn da tʋmd wãnkat ning tɩ f tar pãngã yel-sõmde, Wẽnnaam ket n gʋlsda rɩlla n kõt. Allahu akbar. Sã n mikame tɩ yaa dakaar koab-koabg la f sẽn da pʋʋsdã, baa f sã n pa tõe n pʋʋs baa dakaarã yembre naafɩlɛ, dakaar koabga yel-sõma la Wẽnnaam ket n gʋlsd n kõt. Wẽnd nong tõnd. Wẽnd rɛt rɛta pãng n yɩɩda la n saag rɛt rɛta hal baa tɩ f tʋg n kiame, Wẽnnaam ket n gʋlsda rɩlla multiplier n kõ fo. Allahu akbar. Illa allazina amanu asfala safilina wã kõ Naam. yẽ pa neb nins sẽn kõ sɩd ne Wẽnde ye wa amilu salihati, la b tʋʋmd tʋʋm sõme we. Naam. Falahum, sẽn kõ b sɩd ne Wẽnda la b tʋʋmd tʋʋm sõme, bãmb na n paamame ajrun gayru mamnunin, keoor Wẽnnaam nengẽ sẽn pa wãagd laylɛ. Allahu akbar. Amin, naam. Fama yukazibuka. Yaa bõe mosã n yaa n yagsd fooma ãdem-bi kifra baado dalil kãensã fãa gill kɛpɩ sẽn wa poore Naam. bɩ diini tɩ f yagsd ne dĩinã dolb daare tʋʋmã rolb daare yetɩ pa sɩda. Naam. Dalil n yaa n vẽneg wɛ fo yaa mi f menga me sẽn yaa alhaal ninga sɩd na n wa tʋg n baasa asfala safilina kʋʋlmã sor zug tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ, naam. Alaysa Allahu. Rĩngã naab Wẽnd pa yɩ bi ahkamil hakimina, n yaa bʋ bʋʋdbã fãa gill kɛpɩ bʋʋd minim sẽn yɩɩd soaba. Bala. Naam, ya sɩda. Wa ana ala zalika mina sahidina, tõnd me ya kaset ne rɩlla donc maana nonglem. Naam. Sa baa yaa pʋʋsg pʋgẽ la f pʋʋs n tʋg n karem sʋʋra kãnga sã n tʋg n taa baasgã zĩigẽ ratame tɩ f yeel wãnda bala wa ana ala zalika min asahidina, naam. Muna re. Taga suratul alaqi. Alaki sʋʋra la woto zĩig ninga gʋlsame tɩ sʋʋratu Iqra, makiyatun, sʋʋra siga Makka. Wa hiya. Sʋʋra aya namb gilli tɩsa asrata ayatan, ya aya namb piig la a waɛ. Bismillah. Sɩnga tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋra albarka n baood d karengã albarka Wẽnnaam yʋʋra pʋgẽ. Arrahmani, dũni yel-sõm gũbg n kõ naab yaa Wẽnde, Arrahimi, laasr yel-sõm wels n kõ naab yaa Wẽnde. Ikra. Rasul sallallahu alaihi wasallam Naam. a sẽn wa n nan pa pida yʋʋm 40 tɩ Wẽnnaam kõ tɩ n tʋʋmda a ra yit n kẽeda tãensã pʋgẽ n tagsd Wẽnnaam yɛla n gɛtẽ saasa Wẽnd miame tɩ sob yẽ naan sakãngã tẽn-gãngã sob n naane n get Wẽnnaam yɛla wis-wisgo. Donc la rete a Jibril nan pa siga nenga Alquran pa wa nenge gala Rasulullahi kabe, gala Allah ra kabe. Nabiyam dag vʋɩɩmda woto n gete Wẽnnaam yɛl sẽn yaa alhaal ninga n tagsd gɛtẽ. Donc kaar hɩra longẽ wã, a mi maan rasmã tãab beene, mi maan rasmã yiib beene. Donc la wadaarmã wã kẽngame na n tʋg n zĩnd beene tɩ Wẽnnaam sẽn na n tũusa ne tʋm-tʋmslmã t'a tʋm malɛka Gibril tɩ na n wa a nengẽ. A Gibril sẽn ta wã pa rang n wilga Ikra dɛ, aa, a Gibril sẽn ta wã mik nabiyaam Mohamad gaar hɩra longẽ wã, a gãda lame n mobge t'a sobge. Yɛla t'a karem la a yetɩ n na n karema bõe, mobgrã yaa noorã tãab t'a sobgdẽ t'a yaoog n na n wa yɛla tɩ ikra bismi rabbika allazi halaka. Ra tɩ yetɩ dũni me sẽn sɩng rɩ tɛkã walma avant tɩ rẽ mengã nan pa ta, bãngr sẽn wõnd yaa bãngr buudã fãa, fo pa tõe n paama ne laafɩ la rel mikame tɩ nang zĩnda pʋgẽ. Nabiyaa Mohamad karen-saamba ya ne Wẽnnaam yard kɔa t'a Gibril na n mobga Mohamad. La ka Gibril sã n da mobga Mohamad tɩ pa yɩ ne Wẽnnaam yarda, a yita Gibril n dõa kɔa, a yita Gibril n dõa. Mohamad pa bũmb mobgdg sẽn mobg tɩ sobgdɛ Wẽnnaam neng kɔa Almustafa yaa ne tɩ Wẽnnaam tũusa Almuhtar n nonge Habiballahi n goma ne zakara b fãa gil kɛp yell Alqur'ana pʋgẽ, a to ka ba wɛ tɩ fo wa tʋg n ka ne soaba n mobg t'a sobge yɩ ne Wẽnnaam yarda tɩ yaa Wẽnd mengã pa tõe n paam, arzẽn mengã pa tõe n paam, rɩllame n tɩ yɩ ne namsgo. Dũni bãngrɛ yaa pʋra n tɩɩndo ya wa sẽn togs tɩ loogã dɛ, a yaooka mengã f sã n na n karem rɩll f namse pa sokda soabã wã. Donc nang ning sẽn wa n bɩ a pʋgẽ karen-biisã, d maan sugri bãngr baoob sor zugu, d na n maan sugri la d kos Wẽnnaam n bao bãngrã tɩ rɩla Wẽnnaam nonga mobgrã tã t'a sobgd t'a yaoog n na n yɛla tɩ ikra t'a karem. Mohamad yeele n karem bõe, pa mi kareng wɛ annabiyu l ummiyu ya nabiyaam ya zob sablga pa karem ye, rɩ fãa la y sẽn yã wala n karem bõe. La a Jibril yeela mosã iqra bismi rabbika allazi ikra, Mohamadu karem bismi rabbika ne f soaba yʋʋr ninga halaka sẽn naan bũn-naandsã fãa gil kɛp wa bãng f soaba kɔa. Halakal insana. Wẽn-kãng naana ninsaal buud fãa min alakin n yi zĩ-pellẽ, a pa gom mani wã yell ka dɛ, la a yia mani wã n kẽng zĩ-pellẽ wã. Donc zĩ-pellẽ la a rɩk zĩ-kãngã min alakin n yi zĩ-pellẽ. Ikra Mohamadu karem wa rabbuka sã n pa mi f soaba bɩ f bãnga tɩ f soaba wa al akramu yaa na waglɛ allazi wẽn-kãng la naab ninga allama sẽn wilg gʋlsgɔ bele kalami nin-kaalem n yaoog n pa wilg gʋlsgɔ nin-kũur ye, n pa wilg gʋlsgɔ nin-pĩngas ye, a pa wilg gʋlsgɔ ne zãn-daoog ye, bal allama a wilga gʋlsg yaa bil-kalami nin-kaalem. Sã n dɩk bɩ f tõe n gʋlsame la f sã n tɩ rɩk kũuri f pa tõe n gʋls ye, tʋg n dɩk sʋʋga f pa tõe n gʋls ye. Naam. Alamal insan. Donc Wẽnnaam n tũus biki kaalem ne gʋls kãnga allama al insan wẽn-kãngã n wilg ninsaal buudã fãa ma lam ya'lam bũmb ninga sẽn da pa mi, yaa Wẽnd n wilg fo inna naam yaa sɩd bal pae innal insana bãng tɩ ninsaal buud fãa wa la wẽnnem tõog lam naam yataka ãdem-biig yaa kɛdgd n yaa zʋʋg todg soab n yaa yel wẽn maanda an ra'ahu t'a sã n wa yã menga istagna t'a tara arzɛk bilfu. Ninsaal kɛdgdame yaa zʋʋg todg soaba t'a sã n wa yã t'a sɛka a menga ne ligdi kẽer sẽn gomd pa tara wakat Wẽnda yell zuga paagã sã n wa taa gom-kãngã ka leb n be be yas ye, gom-kãngã pa leb be yaa puisque ned pa tõe n kolg yẽnda yas ye n yella lebga bedre. Ninsaal sã n wa yã t'a sɛka a menga bilfu yatga sõor sẽn waoogã kɛtgdame la d sã n bãng woto tɩ Alqur'an karemd tɩ d kelgdẽ ayo fo me sã n paam bilfu bɩ f modg n retɩɩr f menga n yiis kedgrã pʋgẽ n wa tɩrgã pʋgẽ tɩ Wẽnd kõ f la yam kãngame. Naam. Inna ila rabbika. Inna ila rabbika sã n mik tɩ f todgame n na n kell n kedge bɩ f bãng tɩ yaa f soaba Wẽnnaam nengẽ arruji'a la f lebeng zĩiga f kũum poore na n kiyame la f lebeng zĩiga Wẽnnaam nengẽ pa tʋgd ne zaka pa tʋgd ne mobilli. Naam. Ara'ayta allazi fo yã yaa ned rawa yembr kibare allazi rao ninga yanha sẽn gɩdgdɛ. Abdan wẽnd yɛm ba Mohamadu yaa Abu Jahal la sẽn gomda la ned woo ned sẽn wa n na n gɩdg ned tara tũ wẽnde n gɩdgd ned tara maan yel-sõng fãa rɩ fãa zẽkame n paas zĩ-kãngã pʋgẽ. Fo mi rao kɩbarɛ allazi rao ninga yanha sẽn gɩdgdɛ abdan yɛm ba Mohamada iza salla t'a sã n na n wa pʋʋsba gɩdgda wa bɩ fo mi ya neda kɩbar bɩ ara ayita kõm kɩbar wɛ in ka Abu Jahal yẽne sã n yɩɩme ara ayita kõm kɩbarɛ in ka Abu Jahal sẽn gɩdgd ned ninga sã n yɩɩme alal huda n be kãndgr zugdẽ rɩla Abu Jahal halkiya puisque yaa Mohamad la sẽn gɩdgdã la wẽnd yet la Mohamad sã n bɩ kãndgr zugdẽ rɩl ned ning sẽn gɩdgdã yaa Abu Jahal halkr paame musib paame aw amara walma a sagendame bɩ takwa ne wẽn-zoɛɛga Mohamad sã n sagda ne wẽn-zoɛɛg yaa t'a Abu Jahal gɩdgda tara sagl ne wẽn-zoɛɛga yaa rɩl hal. Bãng la bɩ ãnna la tɩ naab wẽnde yara wẽnd nee lame a pa mirilla tɩ k woto la in lam yantahi hakɩɩka a sã n pa gɩdga menga la nasfa'an d na n gãda lame n vuugi bɩ-naasiyati a dĩirã zoobdo naasiyatin dĩir zoobdo kaazibatin sẽn ya pʋ-yagda dĩir zoobdo khati'atin sẽn tudg n bas sɩda dĩir zoobdo fal yado sẽn wa n yeel woto wala Abu Jahal yɛɛl yaa sã n ya woto mam n tara m sõsd n taas mam sõsd n taas yaa neb sẽn waoog b tara pãng wɩsgo n tõe n baoola bãmba tɩ b sõngem dɛ la wẽnd yɛɛl yaa fal yado bas yaa Abu Jahal t'a boole naadiyahu a sõsd n taasã sanado tɩ maama wẽnd me na n baoolame a zabaniyata n bugma malɛk namb sẽn yaa zabaniyat kõmba ay pour n basa ned gom woto bale la tuti'hu ra tũ kɩf n kãngã la yɛla ye Mohamadu wasi Mohamadu pʋʋs wẽnde waga tarib la f bas f pẽnegr ne wẽnde ne Wẽnnaam tũudum ba f pẽnegr Wẽnnaam nengẽ ne Wẽnnaam tũudum bũmb sẽn pẽnegd ãdem-biig wẽnd yaa Wẽnnaam tũudum naam Suratul Qadari. Aha kʋrdg sʋʋra la woto sʋʋra siga Makka zĩig ning f na n yãame tɩ madaniyat tɩ sʋʋra siga Madina sʋʋra aya namb gilli yaa aya namba nu aw sɩtʋ bɩ walma aya namba yoobe. Sɩnga tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋra albarka Arrahman dũni yel-sõm gobg n kõ naab yaa wẽnde Arrahim laasr yel-sõm yel-sõm kõ naab yaa wẽnde naam gom la woto yaa tõnda wẽnd menga anzalnahu tõnd n sike fi laylatil qadri kʋrdga daar yʋngõ bõe la Wẽnnaam sẽn sika alqur'ana la Wẽnnaam sikya lawfl mahfuz walgẽ wã kʋrdga daar yʋngõ n karemd woto fãa gill kɛpɛ a tara wɩgsg la yaa wat wakat tẽed me a kolg bilfu sẽn yaa d rat n maan la d maan taab doos n de gũ yʋʋmd sẽn wata donc la d na n kẽng ne woto bilf bilfa wala inchallah naam adraka bõe wingd fooma Mohamadu ma laylatul qadri bũmb ning sẽn yaa kʋrdg daar yʋngõ kʋrdga me pa bũmba to yʋng kãngã sẽn boond tɩ laylatul qadra la Wẽnnaam yɛla fãa gill kɛpɩ kɩt t'a kʋrd yembsã zugu paasa zagla zagl yõ koɛɛg soaba zagl yaa yõ koɛɛg soaba la a maan neerã yĩngã sẽn tong rʋgmã paas yaa baa yʋʋm piiga a zagl arzɛka rõndã paas tɩ yɩ wɩsgo a zagl me yaa zug todg wɩsg soaba waoog yẽnda rɩlla bilfu t'a a sig bilfu yaa lame tɩ malɛk namba yiib n be ãdem-biig fãa nengẽ malɛka yembrã bɩ a yĩngrã malɛka yembrã bɩ a tẽngãngã tẽngre. Sẽnd n be ãdem-biig zugẽ wã, tɩ malɛk ning sẽn be saas a yopoe wã yẽgd sẽnd kãnga, tɩ sẽnda yembr be tẽngã n gãd ne na wã. Malɛk ning sẽn be tẽn-gãnd a yopoe wã gad sẽnd kãnga. Yãmba sã n gãnega menga, n sika menga, n bʋka menga ne Wẽnnaam tũudum la limaango, n gãnega menga ne mumin namba la Wẽnnaam sẽn yet tɩ yĩngr malɛka tɩ b taka zagl t'a zẽk tɩ yemsã yaa Wẽnna zẽkdo. T'a ya gãneg meng soaba. Fo sã n yet tɩ fo na n bao zɩslmã Wẽnnaam pãnga tɩ pa Wẽnd sẽn kõ fo zɩslem ninga, tɩ Wẽnnaam yeel tẽng malɛk namba tɩ b sik zagl bilfu, sã n pa rɩla rat n gẽesa a meng ne maama Wẽnnaam menga tɩ bãmb sik fo. Donc Lailatul Kadri ya kʋrdg daar yʋng tɩ Wẽnnaam dɩk rɩla n kõ Mohamad ne sabab namba. Allahu akbar. Ned a yembr zĩnd Bani Israil dãmb wã n zab yʋʋm tusri. Allahu akbar. Gom kãngã sẽn gom tɩ nabiyaam Mohamad wʋma sũurã sãamame: a mam nebã yõ ya yõ koeese n na n paama ala t'a tõog n zab zihaad yʋʋm tusr n paam yel-sõm kãngã tɩ Wẽnnaam dɩk wãnda n kõ ya Lailatul Kadra. Gɩsa kãngã ya wok bilfu. Naam. Laylatul Qadr. La Wẽnnaam na n wilgd mosã tɩ d bãng Lailatul Kadr wɛ kʋrdgã yʋnga khayrun, a tʋʋm sõme yɩɩdame, min alfi shahrin, kiis tusri. Allahu akbar. Kiis tusri, naam. Tanazzalu zalul malaikatu, Wẽnnaam yet tɩ ya malɛk nan b wɩsg n sigdi Lailatul Kadr pʋgẽ warruhu, a Jibril meng sigdame n paase fiha yʋngã pʋga. Pãng la b na n sigd ne wã bɩ ayo bi izni rabbihim, neb soaba Wẽnnaam sagl, Wẽnnaam yɛtba sig yo, sigi mos, sigi rũndã yʋnga, sigi Mohamad poorẽ dãmbã nengẽ, sigi b nengẽ, sigi malɛk namba nins yab nimbãazo, sigi yo. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'maruna. Malɛk namba pa na n kɩɩsda, b fãa na n sɩd sigame. Allahu akbar. La bõe la b na n sig ne yolsgo woo yolsgo la tɩ tʋlsmã menga malaikatu malaikata tanazzalul malaikata, yaa yolsgo meng la sẽn na n sig ne wã. Tanazzalu yaa malɛk nan b wɩsgme la sẽn na n siga kɔa. Allahu akbar, ne yelsgã. Wa ruhu sẽn na yel tɩ fo yãk sik meng pʋgẽ beene, a rʋʋsã meng wɛ yẽ paasame. Naam, malɛk. Yaa wa b na n yeel tɩ Abukar karem doogẽ karen-biisã na n wa ya séminaire t'a Bukar mengã me watame. Yel bɩdẽ. A pa saa. A saa. Yaa wa bũmb pa le ket yaa kɔ. Ayo walla fãa waa. Rabbi wẽnna baasd wala neere. Deere. Wẽnna kɩt tɩ d sɛga ne Wẽnnaam tʋlsem. Amin, amin. Salli ala rasul, naam. Naam, biidni rabbihim. B sigda ne b soaba Wẽnnaam sagl, Wẽnnaam yarda. Sɩda. Min kulli amrin, nin-bʋʋd woo bʋʋd Wẽnnaam sẽn bʋ saasẽ wã yembsã zug fãa, rɩl fãa la b sigd ne salamun hiya. Hiya. Yʋngã fãa gil kɛp ya neemã woo, ya tɩlgrɛ, ya laafɩ ya yem bala hatta matla'il fajri, hal n tʋg n tõog fajrã likri. Sɩda. Naam. Suratul Bainat. Aha, dalil vẽene sʋʋra la woto zĩig ning me ya sʋʋrato lam yakun sʋʋra. Sɩda. Sʋʋra siga Makka. Madaniyatun. Walma ya mandin la sʋʋra sigya. Ya. Sʋʋra aya namb gilli tis'u ayatin, ya aya namba wai zĩig ning me pa nan be n tɩ ya aya namba nii. Qur'an ning na n be n tɩ ya aha, voilà, naam. Bismillah. Sɩnga tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋra albarka n baood d karengã albarka Wẽnnaam yʋʋra pʋgẽ. Arrahmani. Dũni yel-sõm gubg n kõ naab yaa Wẽnde, Arrahime laasr yel-sõm wels n kõ naaba ime yaa Wẽnde. Lam yakun allazina. Kafaru, lam yakun allazina kafaru, neb nins sẽn yab kɩf namba pa yɩ min ahalil kitabi, sẽn yaa gafa rãmb, sẽn yaa yahud namb ne nasaar namba, b pa yɩ wal musriki, lagm n taa dãmb nins sẽn tũud b tẽn-kugã me pa yɩ munfakina n yet tɩ b na n laka b mes n basa yel-wẽnd ninga b sẽn tʋmda ye. Mohamad sũur la Wẽnnaam maagd ne woto da yaams f meng wɩsg ye. Ad fo sẽn ne yahud namb ne nasaar namb nins sẽn yaa b kɩf nambã wɛ a ne lagm n taa dãmbã, b pa sak n na n lak n basa b wẽn-kɩɩsgã tʋʋm fas ye. Aha, b bɩ a rɩlla zug kɔa hatta tatiyahumul bayina, b na n bɛɛ b wẽn-kɩɩsgã pʋgẽ hal tɩ dalil vẽenega wa wa b nengẽ. Dalil vẽenega yaa bõe? Rasulun. Dalil vẽenega yaa tʋm-tʋʋma Mohamad menga, minallahi, tʋm-tʋʋma me yɩa Wẽnnaam nengẽ. Yatlu. Tʋm-tʋʋma Mohamad na n wa karemda b nengẽ suhufan, gafe mutaharatan, sẽn yɩlg n yɩ yel-zaal pʋgẽ tɩ zɩl n beed kaa pʋgẽ ye. Fiha. Tɩ be gafã pʋgẽ sẽn yaa alqur'ana kutubun dĩinã bʋʋdɔ qayyimatun sẽn yaa bʋ-tɩrsɛ. Wama tafarraka allazina neb nins pa welg taaba utul kitaba b sẽn kõ b rẽmb gaf namb sẽn yaa taurat la linjiila b welg n welg n bas sɩda kʋa. N bas sɩd kũun ne Mohamada n tõdga Mohamad yellã b weel taab pa yɩ wakata to dɛ illa min ba'di ma ja'atuhumul bayinatu yaa Mohamad menga sẽn wa n wa b sʋka wakat yaa la b weel taaba yikiyo tɩ b kisg taaba yiki la ka avant t'a Mohamad menga nan pa wa wã bãmb menga sã n na n kos yaa saaga walma b na n maana b yel-bɩdre bɩ yaa tɩ Wẽnnaam Mohamad ning b sẽn dɩk alkaool yeele bãmb taoorata pʋgẽ tɩ Mohamad ning na n wa yame wã Wẽnda zoe nimbãanega la f manegd yel-kãngã tʋm-tʋʋm kãngã yĩnga la Mohamad menga sẽn wa n wa wã mosã la yõs taab sẽn lebg n fiig b ne taab tẽn-sʋka tɩ zabrã sũ-kiiri fasamdame Wẽnda zãgd ne sũ-kiiri naam. Wama umiru. B yaoog n pa sagl yahud namba ne nasaar namba b lingiila la b taoorata pʋgẽ illa liyabudullah rɩllame tɩ b tũ Wẽnde b yemb Wẽnde mukhlisina lahu dina. N yelg b tũudmã mukhlisina n maan pʋ-peelem lahu ne Wẽnde adina ne b tũudmã yãk lagm n tagsr fasi pʋgẽ beene yahud namba me b sagla bãmba b sẽn sagl yãmba me to d bãngda rɩla ba. Illa liyabudullah. Rɩllame tɩ b tũ Wẽnde mukhlisina n maan pʋ-peelem lahu ne Wẽnde adina b tũudmã pʋgẽ tɩ rẽgdra zĩnd la ye hunafaa tɩ b yɩ tẽeg tɩrg rãmb ne b dĩinã tũudum wa yuqimu salata la b yals pʋʋsgɔ wa yutu zakata la b yãk zaka. Wa zalika. Yɩlg f tũudmã ne Wẽnde la f tẽeg tɩrg ne f tũudmã n yals ne pʋʋsg n yãk zaka yaa dĩinun kayimati yẽla sor sẽn yaa so-tɩrga. Inna allazina. Mumin namba y sã n pa min bɩ bãng tɩ neb nins yẽ kafaro sẽn yaa b kɩf namba wa min ahlil kitabi sẽn yɩ kitaaba rãmb sẽn yaa yahud namb ne nasaar namba wal mushrikina a ne lagm n taa dɛmba sã n yet ahlul kitabi yaa gaf namba rẽmba aywa Wẽnna kɩ tõnd reoora rɩ buudi tõnd me la sãn tar gaf la sẽn yaa alqur'ana tõnd me sã n wa tʋg n dɩk bãmb tʋʋmã buud fãa bɩ d bãng t'a wẽn-kɩɩsdbã paasa ahlul kitabi namba rẽmba a Wẽnda kãabg sor zugu la sã n mikame tɩ tõnd me gãdda alqur'ana gãd b menga n tʋmd wa bũmb ning sẽn bɩ a pʋgẽ wã wakat kãngã tõnd pa naaga wẽnga rẽmbe pis ahlul kitab n wa tʋg n welgd kãabga ne bãmb rẽmba yaa neb me n da zĩnd n gãd gafa yaa taoorata ne linjiila yaa n tʋm tʋʋmda a nin-sõngã zugu pa kãab bãmba rẽmba wɛ donc alqur'ana me ya woto sẽn gãdba n tʋm sõma wã sor zugã Wẽnd kãabg pa be ne bãmba rẽmba ye la sẽn gãd alqur'ana n tʋma wẽngã wa ne wẽns ning sẽn laoog b sẽn tʋma buudã Wẽnd rɩkda bãmba me n kell n paas tɩ b yaa ahlul kitab est ce que bãmba gafa yɩɩda tõnd rɩ wala yãmb me yaa kitaab wɛ ahlul qur'ane est ce que sul-kãensã me n ka bɛ a neb n be b yaa ahlul qur'an wɛ alqur'an yit dẽmba rabbi Wẽnna baasd noore Wẽnna kɩ tɩ d gãd d rella nin-sõma n gãda ne pʋ-peelmã Wẽnnaam sẽn data to naam. Naam fi nari jahannam. Donc ahlul kitab rẽmba a ne musrikin sẽn yaa maan kʋʋdba fi naare jahannama Wẽnd n yet tɩ b kẽeda jahannam bugum pʋga. Halidina fiha. Tɩ b na n duumame fiha bugmã pʋgẽ n pa fasi-fasi n pa yie. Ulaika. Bãng tɩ bugum kẽedbã hum bãmb mens mensã sarrul bariyati bũn-naand sẽn yɩɩd wẽng yaa bãmba bũn-naand sẽn yɩɩd wẽnga yaa b wat n tɩ kẽesd ned bugum pʋgẽ t'a yaa vʋɩɩga pesg kẽeda bugum yaa sɩda la yẽ kodgdame n sɩɩg n sẽ bʋʋg ya woto kãang ya woto la ãdem-biigã yẽnda kẽngda a rɩllẽ wã t'a yaa vʋɩɩga sarrol bari'a Wẽnd sã n wa ges sũurã pʋgẽ tɩ fo sɩd sʋmba ne bugum wã kẽng n tɩ kẽ vʋɩɩga sarrol bari'a ka be leb yɩɩd fo ye bũn-naand sẽn yɩɩd wẽng ka be le yɩɩd fo bala pa sak tɩ kurkur menga na n kẽng bug-kãngã pʋgẽ t'a yaa vʋɩɩge a pa kẽng ne noog bug-kãngã pʋgẽ t'a yaa vʋɩɩga pa kẽng ne pesg bug-kãngã pʋgẽ t'a yaa vʋɩɩga n yet fo ba ãdem-biigã kẽng bug-kãngã pʋgẽ tɩ f yaa vʋɩɩga a sarrol bari'a sɩd yaa bũn-naand sẽn yɩɩd wẽnga ya rabbi Wẽnna zãagd naam. Inna allazina. La bãng tɩ neb nins yẽ amanu. Sẽn kõ sɩd ne Wẽndã. وعملوا الصالحات. La b tʋmd tʋʋm sõmsɛ. أولئك. Bãmb rẽmba hum b mens mensã خير البرية, bũn-naand sẽn yɩɩd sõma yaa bãmba. Wẽnnaam mak tõnd bãmba. Bũn-naand sẽn yɩɩd sõma yaa bãmb rẽmba sẽn kõb sɩd ne Wẽnde la b tʋmd tʋʋm sõmsã. Ay, bũn-naandsã fãa yil ka sẽn yaa sõma n tɩ yɩɩda yaa bãmba. Sɩda. Baa b mikame tɩ fũugã pa yɩɩgd fo fũugã yaa koɛɛga, walma fũugã yaa rẽgdo, walma fũugã yaa zɩgse, walma pa tar dotɩrg n gãyã, pa tar mobil sõng n kẽedẽ. Ayo, sã n wa mik tɩ fo kõ sɩd ne Wẽnd la fo tʋmd tʋʋm sõms fãa, Wẽnnaam nengẽ hum خير البرية, bũn-naand sẽn yɩɩd sõma yaa bãmba. Bala f sã n tʋg n kẽ arzẽna, fũt yam leoog na yif beene. Sɩda. Mobilis yam leoog na yifu. Wallahi. A جزاؤهم. Arzẽn kõmb rolbo عند ربهم. b soaba Wẽnd nengẽ. جنات. Yaa arzẽne عدن sẽn yaa rũung arzẽna. تجري. Na n zoatame من تحتها. تحتها. Arzẽna étage namb la a tɩɩsa tẽngre. الأنهار. Ko-soodo. خالدين فيها. Arzẽn kõmb na n duumame فيها arzẽna pʋgẽ أبدا laylay n pa ye. رضي الله. Wẽnnaam yarda عنهم be ne mumin namb sẽn yaa arzẽn kõmb neb sẽn sak n tũ Wẽnda. ورضوا. Bãmb me yardame عنه ne Wẽnnaam sẽn kõb yel-sõma ninga. ذلك. Neeme ning Wẽnnaam sẽn na n dɩk n kõ woto wã yaa all namba. لمن. Yaa neb ninsi خشي sẽn yaɩsɛ ربه. b soaba Wẽnd n yals Wẽnnaam todsẽ wã. نعم. ربي وإنك ترياس وإنك. آمين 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 زلزال. Suratu Zalzalati, Zalzalat sura la woto, sura siga Makka أو مدنية walma ya Madin la sura sigya. نعم. Sura aya namb gilli 9 آيات, ya aya namba wai. بسم الله. Sɩnga tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋra albark n baood d kareng albark Wẽnnaam yʋʋra pʋgẽ. الرحمن. Dũni yel-sõm gũbg n kõna b yaa Wẽnde, الرحيم laasr yel-sõm wels n kõna b yaa Wẽnde. إذا زلزلت الأرض, إذا wakatg ninga زلزلت الأرض tẽngãngã sã n wa rigimd tɩ yaa alkiyam daar yikra wa زلزالها sẽn yaa tẽngãngã rigimd kɛgengã. وأخرجت الأرض. Tẽngãngã sã n digimdi a na n yiisame أثقالها bũmb ning sẽn bɩ a pʋgẽ yaa bũn-zɩsda kũna n baa na n yiisame, zoya na n yiisame, rab wẽnsã sẽn busa fãa gilli kɛpɛ a na n yiisame, pʋsa sẽn yiis n busa fãa gilli kɛpɛ a na n yiisame. وقال الإنسان baraara ãdem-bi-kɩfr na n yɛɛlame ما لها bũmb ning sẽn bee ne yõorã fãa gilli kɛpɛ yõorã na n togsame. يومئذ. Alkiyam daar kãngã daara تحدث tẽngãngã na n gomame أخبارها bũmb ning b sẽn tʋm zugã sã n yaa wẽnga tẽngãngã na n togsame, sã n leb n yaa sõma tẽngãngã na n togsa baraare. بأن ربك bal yaa f soaba Wẽnd menga أوحى yẽ maan kɩbarã لها n togs tẽngãngã t'a togs bũmb ninga sẽn tʋma zugã. Naam. يومئذ. Naam. يومئذ. A tɩ ha ha wa tafsir kẽer pʋgẽ yãkdame ha wa tɩ yaa yõora menga yõora pise yõora ضمير yaa ha o tafsir kẽere la tɩ yaa tẽngãngã menga na n togse bõ maana woto mam zugu zagl maana woto mam zugu. Fo sã n baood kɩɩsgo tẽngãngã menga togsdame tɩ yaa kaaf kɩɩsã yẽ Wẽnde walma tɩ yẽ wilsã togse tẽngãngã zĩ-kãngã tõnd tɩ kɩɩsa Wẽnd beene nusa naowã nina zẽng sẽn pa rella. Naam. يومئذ. Alkiyam daara يصدر الناس nebã fãa gill kɛpɩ na n wẽnemdame n yi tʋʋmã geelg zĩigẽ أشتاتا n ya groupe toor-toore, ya groupe toor-toore, parce que tʋʋmã pa yembr wa pa yɛɛl fo pʋʋrẽ tɩ nebã tʋʋma la شتى ya toor-toore, b na n wɛɛla toor-toore kẽerb tʋgd arzẽne tɩ kẽerb tʋgd bugme. Naam. ليروا yẽ wɛ n na n tʋg n gese أعمالهم b tʋʋmã yaoodɔ sẽn yaa arzẽna tɩ f tʋ reeg f arzẽne ned ning sẽn ya bugmã rella t'a tʋ reega rella a rabbi Wẽnna zãagd ne bugmã. Naam. فمن يعمل. Ned woo ned sẽn tʋme مثقال ذرة tɩ yaa zarrat bilgri خيرا. Tɩ yaa tʋʋm sõngo يره a na yã yaoodɔ. ومن يعمل. Ned woo ned me sẽn wa n tʋm مثقال ذرة tɩ zemsa zarat bilgri شرا. Tɩ yaa wẽnga يره f na n yã yaoodɔ. سورة العاديات. Gom kãensã biiba yaa n dɩka yɛl sẽn wa wɩsgɔ. Naam. Aadiyat sʋʋra la woto, sʋʋra siga Makka أو مدنية walma ya Mandin la sʋʋra sigya. Sʋʋra aya namb gilli 11 ayatan, yaa aya namb 11. بسم الله. Wẽnnaam yɛtã bisimillahi, sɩnga tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋra albark n baood d karengã albark Wẽnnaam yʋʋra pʋgẽ. الرحمن. Dũni yel-sõm gobg n kõ naab yaa Wẽnde, arrahimi, laasr yel-sõm wels n kõ naab yaa Wẽnde. والعاديات. Wala adiyati, Wẽnnaam yɛtã wẽna ne wed zabr wed moosã sẽn zote ضبحا, tɩ b pʋsa kʋmdo wed moos sẽn tɩg sã n zot sõma, fo wʋmda bũmb ning sẽn maanda yĩngã pʋg koglem koglem, tõe tɩ yaa pʋgã yãado walma yaa a gɛyam pãbd taaba pãb kãngã la Wẽnnaam sẽn wẽene ne wã n wẽena ne zabrã wed moos sẽn wat n zotẽ tɩ b pʋsa pãbd walma b pʋsa wẽedẽ koglem koglem koglem, voilà, koglem koglem koglem, voilà nam. فالموريات. Wẽnnaam wẽena ne wed moos nins sẽn zot n widgdẽ قدحا, bugumã tɩ b na benda widgd bugumã kuga zuta wa sãtr pend zugu. Wed moosã sã n zot n na n tʋg n seg bɛɛba zoeesã wakat kãngã, kuga meng wita bugum tɩ sã n ya lika. فالمغيرات. Wẽnnaam nan pa togs wẽnega meng sẽn yaa soab la yɛla ye. فالمغيرات, Wẽnnaam yɛta wẽna ne zohaad zabdbã sẽn wat n tʋg n lingd bɛɛbã صبحا, yibeoogo. Sã n ling f bɩ yibeoogo, a dabra fãa sayame, a makra zɩɩb menga dark menga pa paamd n maane. Donc nabiyaam Mohamad sẽn da tʋʋr n lingd ne a bɛɛbã yibeoogo la Wẽnnaam wẽnd ne wed moosã ne a zohaad zabdbã n tʋgd n lingd bɛɛbã yibeoog tɩ b nan pa yi nandi wẽnd wẽna ne rɩlla فأثرن, n taa n buk tʋma به, ne wed moosã نقعا, poussière n karg b n gũbga. Wed moosã sẽn wat n zoe ne vitesse n taa n puk poussière tɩ ludb fãa bɛɛbã gilla n lagm n lud ne a watbã menga. Wẽnd wẽna ne poussière kãensa a ne wed moosã sẽn taa n buk tɩ b woto yaa bõe la Wẽnnaam dat n yeele nam. فوسطن. به, tɩ poussière taa n karg n gũbgi. جمعا. جمعا, bɛɛbã n gũbgi, poussière taa n karg bɛɛbã n gũbg tɩ b be sʋka. فوسطن به جمعا nam. إن الإنسان. Bãng tɩ ãdem-bi kifr fãa wa. لكنود. Hakɩka a yaa yub kɛgeng soab n yaa kõ-sak n deeg yell soaba لربه, ne soaba Wẽnde wẽenega maana la wãnda wẽenega lekr la wãnda a sẽn wẽena fãa tɩ إن الإنسان, tɩ ninsaala sẽn yaa ninsaal n kifr wa لكنود, yẽ Wẽnd wẽena ne tõoga la a naama t'a yaa sõm zɩta ne soaba Wẽnde. Ninsaal sɩd yaa woto naanega sɩngrã b sã n gɩse ne sẽn na n neemã ning n kõ fãa pa neemã sẽn sũmba rɩk n kɩɩs Wẽnde la ninsaal lebg n dɩka neemã kãngã meng n kɩɩsd ne Wẽnde. لكنود, yaa yub kɛgeng soaba pa sakd n dee yell lay nam. وإنه. Ninsaal menga على ذلك, ne a yub keelmã ne kɩfenda wɛ لشهيد, a yaa kaset soaba miyame t'a sɩd yaa yub kɛgengã soaba a mengã mia fasi. Wẽnd sẽn sõmba tũ bũmb ninga t'a tõdga a mengã miyame t'a sɩd yaa yub kɛgengã soaba yẽ n tõdg la kae a tara tõogo a tara fãa gill kɛpɩ. Wẽnd pa rogd f bũmb ning me f sẽn pa tõe, donc f mengã miyame kɔa naam. وإنه. Ninsaal buudame لحب الخير, yel-sõma nonglem yẽ wa la arzɛk nongleme لشديد, a nonga arzɛka wɩsgo sẽn yaa arzɛka nonga rɩla wɩsgo sõt n bĩngdẽ pa sakr yãk la ye, sõt n bĩngdẽ pa sakr yãk la ye, yaa yĩm tɩ yaa menga bɛ tõnd la karemã poor wa n looge tɩ d yãk n nafe bũmb ning Wẽnd sẽn maan tõnd tɩ d yaa lɛdsdbã a pʋgẽ wã, maana tõnd yaa lɛdsdbã a pʋgẽ. Fo ma arzɛka soab fo yaa lɛdsda a pʋgẽ, fo pa paada a pʋgẽ ye n tar gĩig tɩ n baoodame n bĩngd kẽe ka yeka wã fãa fo pa rat n dɩ fãa wɛ ẽ tõnd tʋg n bĩngã sẽn ta milio piig n yet n pa na sɩɩs yã la yɛla wɛ mi tɩ fo pa rat n dɩ yẽnda soabã ye yaa all la fo sẽn bĩnga sã n pa Wẽnd n mi fo menga pa mi fo sẽn bĩnga soab la yɛla ye. Donc fo yaa lɛdsda a pʋgẽ la ka fo paa saoole nam. أفلا يعلم. أفلا يعلم, rĩnga ãdem-bi kifr pa bãng la إذا بعثر. Tɩ b sã n wa buki ما في القبور. Bũmb ning sẽn be yaadã pʋgẽ sẽn yaa kũ-nambã وحصل, n welge ما في الصدور, bũmb ning sẽn be yãta pʋgẽ wã tɩ rɩlla fãa gill kɛpɩ vẽnege. إن ربهم. Pa mi tɩ ra kãng n daar n da yɩ mosɩɩb ne fo gomda moor ya woto. Afala ya'lamu, yalla ne sã kifr pa bãngẽ, iza bu'sira ma fil kuburi, b sã n wa buk bũn ning sẽn be yaada pʋgẽ sẽn yaa kũ-namba, wa husila ma fi suduri, n vẽneg bũmb ning sẽn be yãta pʋgẽ wã. Da kãng n daar ra kɩgemde, gomda moor ya woto. Inna rabbahum nam. Bihim. Bãng tɩ soaba wẽnde bihim nin-kɩf namba wɛ Yawma idin. Alkiyam daara la khabir. Khabir. Wẽnd wẽna ne tõoga ne naama t'a yaa minim kʋdg ne soaba neba. Wẽnd miya b sẽn na n tʋma b sẽn tʋma fãa gill kɛpɩ taoor tɩ b mensã nan pa tʋma ye. Qari'a. Kogsg sʋʋra la woto, makiyatun, sʋʋra siga Maka. Ya. Sʋʋra aya namb gilli samani ayatin, ya aya namba nii. Bismillah. Sɩnga tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋrã albarkɛ. Arrahman. Dũni yel-sõm gobg n kõ naab yaa Wẽnde, Arrahimi, laasr yel-sõm wels n kõ naab yaa Wẽnde. Alqari'atu. Wẽnnaam yɛta wẽna nin-sũyã kigsg daara. Malqari'atu, fo mi ya bũmb ning sẽn yaa sũy kigsg daara bɩ bõe la sũy kigsg daare? Wa ma adraka. Yaa alkiyam daara la sẽn gomdã. Sɩda. Alqari'atu, sũy kigsg daara. Malqari'atu, yaa bõe la sũy kigsg daare, sũy kigsg daare? Sɩda. Yaa alkiyam daara la rɩlla rat yetɩ sẽn gomda sɩkd woto wã yaa gomda meng, yaa yel solemde, yaa yel bidre. Allahu akbar. Ya wa b sẽn na n yeel f makr pʋgẽ, beoogd na n kẽnga a rood woko hala tẽn-sʋka, fo me rood wok tẽn-sʋka. Aywa. Donc rat n wilg tɩ yaa yell sẽn yaa n na n maan tɩ yella yaa bedr kʋa. Allahu akbar. La sẽn togsd woto wã, donc alqari'atu, sũy kigsg daara. Sɩda. Malqari'atu, bõe la sũy kigsg daare nam? Wa ma adraka. adraka. Bõe wingd fooma Mohamadu, malqari'atu, bũmb ning sẽn yaa sũy kigsg daare? Yawma yakunu nnasu. Na'am, yauma. Naam. Barara wa yakunu nnasu, nebã fãa gill kɛpɩ na n yɩɩme kalfarasi, wala pilim pigdu, almabsusi, sẽn sãengde wa bũn-yigd sẽn sãengde. Sɩda. Ned fãa sẽn yika pa me sẽn teesde wa takunu aljibalu. Barara tãensã na n yɩɩme kal ihni, wa pʋm-pʋm lamdo, almanfusi, sẽn sãengde sebg sẽn dɩk tɩ sãengde walma rũm kõbr sẽn sãengde naam. Fa amma man saqulat. Barara goam la sẽn gomdã, fa amma man, amma ned ning wa sagulat mawazinuhu, tʋʋm sõme baskil sẽn tʋg n zɩsgɛ, fa huwa. Bãng tɩ yẽnd soaba fi ishatin, a na n zĩnda vʋɩem pʋgẽ, radiyatin, sẽn yaa yard vʋɩem. Wẽnd yard yẽnd na tẽebã yard bũmb ning Wẽnnaam sẽn kõ wã. Wẽnna kẽedbe. Ami. Wa amma man khaffat. Wa amma man, amma ned ning wa khafat mawazinuhu, tʋʋm sõmsã baskil sẽn wa n tʋg n yaa faoog soaba. Sɩda. Fa fa ummuhu, bãng tɩ yẽnd soab gãag zĩiga hawiyatun, yaa hawiyat bugmẽ wã. Wa ma ma adraka. Adraka. Bõe wilgd fooma Mohamado, ma Ma hiya, hiya. Bũmb ning sẽn yaa hawiyat bugum? Narun. Hawiyat bugum yaa bugum yaa hamiyatun, sẽn yaa bug kɛgeng n zabd wɩsgɔ. Na'udhu billahi minhu. Fa ummuhu, ummu ya ma. Ummu ya ma, ma me sẽn pegda biigã a pa rɩgenda biigã la ye. Abada. Ma sẽn be ne biigã bɛɛne, donc bug kẽer me sẽn be ne bugmã a pa basda ye. Allah. Donc asla meng yaa mak wa fa ummuhu, donc yẽ soab zĩndig zĩiga hawiyatun, ya hawiyat bugmã. Ya rabbi, Wẽnda zãagd ne. Amin, amin, amin. Naam. Suratu takasur. Aha, takasur sʋʋra la woto, wɩsgrɛ bao n wɩsg sʋʋra la woto. Makkiyatun. Sʋʋra siga Makka. Ya. Sʋʋra aya namb gilli samani ayatin, ya aya namba nii. Bismillah. Sẽnga tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋra albarkɛ. Arrahman. Dũni yel-sõm gobg n kõ naab yaa Wẽnde, Arrahim, laasr yel-sõm wels n kõ naab yaa Wẽnde. Alhaakum. Takasuru, arzɛka bao n tigma n liib yãmba hatta zurtumul maqabira, hal n wa tʋg n maan kaalem tɩ b tall n tʋg n solg yaadẽ wã tɩ y pa paam n tʋm sõma. Kala. Tɩ k woto saofa y kũumã poore ta'lamuna, tɩ y na bãng yella baasgɔ. Summa. Rɩl poore. Kala. Tɩ k woto sao Saofa. kũumã poor tɛka ta'lamuna, y na bãng yella baasg sẽn na n yɛɛ soaba. Kalla. Naam, yaa sɩd bal pa ye law taalamu la t'a ãdem-biis sã n da miiname ilman yakini bãng n wãk minim fasɩ. La tarawunna al-jahim. Hakɩɩka b na n ne jahannam bugmã. Thumma. Baa y sã n pa ne la tarawunnaha wẽnnem tõoga y na n wa yãa lame aynal yakin vẽeneg fasɩ. Thumma. Rɩll poore. La tus'alunna. La. La. Maama wẽnd wẽnnem tõog lame na n ma tus'alunna b na n sʋka yãmb fãa gilli. Yawma idhin. Alkiyam daarã anin na'im yi neema ning wẽnnaam sẽn kõ fa gilli wẽnnaam na n sʋkame. Nam, surat al-asri. Asri sʋʋra la woto sʋʋra siga Makka walma ya man dĩn la sʋʋra sig yaa sʋʋra aya namb gilli salaaso ayatin ya aya namba tãabo. Bismillah. Sɩnga tʋʋmda ne wẽnnaam yʋʋra albark n baood d karengã albark wẽnnaam yʋʋra pʋgẽ. Arrahman. Dũni yel-sõm gũbg n kõ naab yaa wẽnde arrahime laasr yel-sõm wels n kõ naab yaa wẽnde. Wal asri. Wẽnnaam yɛta wẽna ne wankate innal insana tɩ ninsaal buudã fãa la fi khusrin wẽnnem tõog lame naam t'a bɩ a bõn pʋgẽ bala. Nam. Wala asri. Naam. Wẽnnaam yɛta wẽna ne wankate wankate bũmb ka sẽn yɛ bed n leb n ta wakati. Abadan. Bũmb le ka n yɛ sõma n ta wakati, bũmb me pa le be be n yɛ yooko leb n ta wakati. Kida fãa beebe. A woglem yẽn tare yẽn tar koɩlem sõmnem yẽn tare yẽn leb n tar yooko. Wallahi. A b sã n yeel wala fo mos-mosã tɩ ka ne kiuugã tãabã baasgã million 100 la b na n sõd n kõ fo. Nam. Tɩ f sɩd mi tɩ kiuugã tãabã sã n ta million 100 b na n sõdame n kõ fo. Nam. Wakat kãngã yaa wokdɛ. Patata toy. A wakat kãngã yaa wok wɩsgo. Patata fo toy. yam bɩ pa mi f na kẽng mõr ning nengẽ walma tɩɩm soab ning n ta maneg rasem nambã yõd la kae fo yõdta rasem nambã t'a pa ta kiuugã tãabã ye a. Nam. La b sã n leb donc mi t'a wagamame dɛ. Wallahi. La b sã n leb n yeele ãdem-biiga beoog yɩ beoogo la b sẽn kor tɩ b na n yõk fame n tʋg n paga a yõko. Subhanallah. Yõor bãnga. Ye abba. Wallahi beoogã yaa koɛɛg dɛ. Ye tato. Sã n mi f sẽn na maaneg tɩ daara wogle wallahi f na modg tɩ daara yɩ woko. Inshallah. Hal f meng tɩ daara. Nina wẽnda hakɛ n be be rɩk wẽnnaam hakɛ wa pʋgẽ ges alqur'an n karem. Naam. Rɩk tʋb n kelg wa zu rɩk na wa n kẽng ne wa zu namb zĩig n tʋg n kelge rɩk nusa n tong rogem zẽng sẽn pa rel yẽ fãa yẽ wẽnnaam hakɛ tɩ fo sʋmba kõ zẽk pa wa ligda yen yen balk wa a ada fo n dãngd n kõ hakallahi wẽnnaam hakɛ wa la f zoe wẽnde la f kõ sɩda ne la ilaha illallah wã fa sanuyassiruhu fo maan woto tõnd na yol sor n kõ fo lil yusra tɩ f paam n tɩ kẽ arzẽna amma man bakila fo me sã n maan fo n lebd n sɩng tʋʋm kãngã me koe. Ye. Bakila fo maand beedo bi hakillahi ne wẽnnaam hakɛ wã n gad f yamã gĩngẽ ye tɩ f kõn kõ ye. Naam. N gad f karsa gĩngẽ n kõn kẽng wa zĩigẽ ye. Naam. N gad f tʋb gĩngẽ n kõn tak n kelg wa zuum tao kabe kõn ges wẽnnaam alqur'ana. Naam. A n gad f menga gĩngẽ hal n tʋg n tõk ne f zak rãmba fo n dãngd n gɩdg wẽnnaam hakɛ wã wa. Ye. A wastagna la f sek f menga yet fo pa baood wẽnnaam yel-sõmde wa kazaba bil husna n yags la ilaha illallah wã ne wẽnnaam goama n yags yel-sõmã maanego. Aya. Tɩ wẽnnaam leb maan wãna nuyasiruhu Lil tɩ d leb n yols sor n kõ fʋ me soabã lil usra tɩ f paam n kẽng wã zĩigẽ sẽn ya bugum wã yaa Wala ra bela. Amin, amin. Faamame. Fama me. Wala. Wa ma yuni. Tawhid ning wat n lebga kɩfendo. Ye. Rɩla tɩ b sã n lagm zĩig bal tɩ yell hey yɛla fãa wa ad ya wẽnnaam so hey ad nim tolg fo gom n gom n tʋg n ta zĩig ning tɩ nimd gãand zãm-bɛɛla tɩ hey sã n pa wẽnd n tɩ yaafd wa pa tõe ye ayo. N gẽn zãmbɛɛl wa tɩ paam yaaba. Pa ne donc wẽnnaam sẽn wilgd ka tɩ d wʋmd wã fãa. Naam. Rat ye tɩ yɛmba me tara tẽbr zĩig kɔa t'a tẽb tɩ yẽ wẽnnaam sõnge fo pãng pa tõe yẽ tɩ f paam ye la sẽn kõ f yam la a kõ f pigs ning ye tɩ fo me tẽb modɛl ninga tẽb kãnga tɩ wẽnnaam sõngd fõm tɩ f paam yʋlsga fo sã n leb ye tɩ f pa tẽb tɩ f na n gãe me maand f sẽn data ye ayo. Wẽnd wa maana soaba. Soa yiib paam n bɛ bame a ra be wẽnna maand fãa gũuda. Amin, amin. Naam. Wa ma yughni anhu. Wa ma yugni pa na n tõog n fãag kɩfra anhu. A nengẽ maaluhu a arzɛka pa na n tõog n fãage iza taradda tɩ b sã n wa laoba bugum wãnsa ye. Inna alayna bãng tɩ tõnda a wẽnd n so la lhuda kãndgrã wa inna lana tõnda a wẽnd n so la la akhiratu laakhra arzẽna wa la ula nin-dũni lokrã me wẽnd n so fa anzartukum maama wẽnnaam bugsã yãmba ãdem-biisi naaran tɩ bugum n be be talazza n wita la yaslaha pa kẽed bugmã pʋgẽ illa al ashqa sã n pa zu-be neda allazi zu-be ned la ned ninga kazaba sẽn yags nabiyaamã wa tawalla la a gũd kudg n yaa t'a kõn kõsd ne wẽnd ye. Wasayujannabuha la d na n diga bugmã n zãagɛ al atqa wẽn-zoatbã. Lama jannama. Amin allazi wẽn-zoat la ned ninga yuti maalahu n yãkda arzɛka n kõtẽ yatazaka n baood yɩlgr wẽnnaam nengẽ. Wama li ahadin wama li ahadin yemb kam ned baa yembr ka be n na n paame indahu wẽnnaam nengẽ min ne'matin sẽn yɩ neemã baa ya miskaal zarrata tugza tɩ wẽnnaam na n yao f yel-sõm kãngã koe illa btiqaa rɩlame tɩ f tʋma tʋʋmdã n bao wajiha rabbihi f soaba wẽnnaam zaata sã n pa tʋʋmda yɛ wẽnnaam yĩnga ned baa yembr ka be sẽn na n paam yolsg wẽnnaamã nengẽ wa ma li ahadin yemb kam ka be sẽn na n paam wẽnnaam nengẽ min ne'matin sẽn yɩ neema tugza tɩ b na n tʋg n yawa alkiyam daare illa btiqaa rɩlame tɩ f tʋma tʋʋmdã n bao wajiha rabbihi soaba wẽnnaam zaata al a'la sẽn yaa na zẽkdga wala saufa tʋʋmdã sã n yaa wẽnd yĩng yẽ bilf bala yarda wẽnnaam na n kõ f lame hat tɩ fo menga wa yetɩ tɩ vraiment basa woto tɩ sɛkame ya sõma. Surat duha. Duha sʋʋra la woto sʋʋra siga Makka sʋʋra aya namb gilli aya tan ya aya namb piig la a yembre. Bismillah. Sɩnga tʋʋmda ne wẽnnaam yʋʋra albarka n baood d karengã albarka wẽnnaam yʋʋra pʋgẽ. Arrahman. Dũni yel-sõm gũbg n kõ naab yaa wẽnde arrahim laasr yel-sõm wels n kõ naab yaa wẽnde. Wadduha. Wadduha wẽnnaam yɛta wẽna ne loha loha ya yiibeoog la pa yiibeoog fase wa 8 heures sẽn tʋgd 9 heures tʋgd 10 heures sẽ wã bon 9 heures sẽ wã la boond tɩ loha rɩla wẽnnaam wẽene wẽnd sẽn wẽene ne yɛl nins kʋraanã pʋgẽ waoogame dɛ rabbi wẽnda baasd neere la fãa yɩl kɛp yaa sẽn na yel tɩ tõnd zoe wẽnde la d tẽeg n fasem yɛla n gũus yẽ wẽnnaam la ka sã n gom bala ya sɩda baa t'a sã n pa wẽene la sẽn yaa n wa wẽene yẽ yaa sẽn na yel tɩ tõnd modg n zoe wẽnde rabbi wẽnda kõt tõog tɩ d zoe naam. Wadduha. Wẽnnaam yɛta wẽna ne losa wallayli wẽnd yɛta wẽna ne yʋngõ iza saja tɩ yʋngã sã n wa luti saja ma wada'aka rabbuka f soaba wẽnnaam pa bas f koe Mohamadu wa ma kala wẽnd pa gẽf ye a yet wãnda tɩ was wa wa n wãagame n bas nabiyaamã Mohamad wẽnnaam pʋʋs la tɩ rɩ a yĩnga sẽn ta rasem piig la zaka n ta rasem piig la zaka tɩ was wa pa sigd ye tɩ lebg toog ne nabiyaam Mohamad wẽnnaam pʋʋs la tɩ rɩ a yĩnga donc t'a sãmb tɩ wala wẽnnaam gẽeg n be ne walma wẽnnaam basa lame. Umu Jamil namba kẽng n tʋg n goama gom yoodo yaa Abi Lahab pagã namba t'a n yeele inni la arju an yakuna saitanuka tarakaka Mohamado fo ka yãmb tɩ ne sũ-sãamsɛ a m tagsdame yaa wala fo soetaana bas fam koe Umu Jamil yaa wa fo soetaana bas fam koe Mohamado tɩ fo ka yã ne sũ-sãamsɛ was wa sẽn pa wat t'a zugã pʋgã wẽnnaam la a sẽn boond tɩ soetaana Mohamado sũ-sãangã yẽbg n paase la wẽnnaam sẽn sika Gibril ne aya kãngã soor kãngã n togsã wã ma wadda'aka rabbuka f soaba wẽnd pa bas f dɛ wa ma kala wẽnd pa gẽf ye wala la akhiratu Mohamadu bãng tɩ laasr arzẽna khairun laka rɩla sõma ne fooma Mohamadu min al ula n yɩɩd dũni neemã wã. Wala sauf noog f sũur tɩ bilf bale yu'tika rabbuka f soaba Wẽnnaam na n kõ fa laasr arzẽn wɩsgo fatarda hal tɩ f menga wa yare yetɩ a vraiment wallahi Wẽnde. Alhamdulillah. Yaa sɛkame. N dat n paam ya. Naam. Alam yajidika. Neema wã sɩngr kẽer la woto dũni ka wɛ. Wẽnd maana rela tɩ loo maana rela fo ma Mohamad zug tɩ loo wɛ. Alam yajidika rĩngã fo ra pa ya yatiman kɩɩba faawa tɩ Wẽnd mobg f n kõ f sãmbe ba t'a wub fu rɩla maanam n dɛ. Maaname wa wajadaka. Rĩngã fo ma Mohamad ra pa dɔlan n da pa mi de sari wa sẽn yaa soaba pa mi lislaam da soy sẽn yaa soaba fahada tɩ Wẽnnaam wilg f sari wa soab soy sẽn yaa soaba alam yajidika rĩngã maama Wẽnnaam pa mik fo ma Mohamad pise gom mi tɩ b kẽer kẽeda goam pʋsẽ n baood bũmb n dat ning kʋa alam yajidika pa Wẽnd mika nabiyaam Mohamad dɛ nabiyaam Mohamad mik tɩ Wẽnd bɛba mo yajidika kãnga alam yajidika yatiman rĩngã fooma Mohamad ra maama Wẽnnaam yʋlsga pa mik fooma Mohamad tɩ fo ya kɩɩba fa awa tɩ mobg fõn kẽng ne a bɩ taoolb neng n ta wub fu wa wajadaka maama Wẽnnaam yʋlsga pa mik fooma Mohamadu daolan tɩ fo ra menemame tɩ yols kãngã yɩ sababo fahada. Wa wajadaka. Wẽnnaam sora n kãnde wa wajadaka ailan rĩngã fooma Mohamad ra pa talga fa agna tɩ Wẽnnaam maan tɩ f ya sek meng soaba ne bũmb ning Wẽnd sẽn kõ fãa fa amma yatima amma kɩɩb yẽ wa fala taqhar ra tuse ra modga n deeg arzɛk n dɩ fãa gill kɛpɩ yaa Mohamadu yad fãa gilli naam. Wa amma sa'ila. Amma sã n ya bõosme fala tanhar ra tãsa n diga t'a yif zak noor ye ra tãs bõos ye bõos ning wa f tõe yã bõos ninga wakat ning t'a alhaala pa sõma ye ayo fo m tõe n ye woto buud beoogo sã n tar bũmb na n kõ bɩ f kõ sã n pa tar bũmb na n kõ bɩ f lebsa ne gom noogo ittaqu nara walaw bi sikki tamra fa in lam yajid fa bi kalimatin tayyiba sã n pa tare bũmb na n kõ neda wa tamaru buudu wa tamaru pɛdga meng sã n kabe gom sõngo tɩ Wẽnnaam zãaga f ne bugmã sagla Wẽnna loke tɩ rũndã pa nana tõe n yɛla woto faamame la tanhar ra riga lebs ye nimb me tõeme n wa bõosde tɩ fo ges yasra tɩ yasra ya sõma a ninga pĩndame a fũti ya sõma la a wa bõosde ra ges yĩnga ye fo rɩk yell ning sẽn be pʋgẽ wã bal n bobl ne Wẽnde fo sẽn na n maan bũmb ninga bɩ f maane sõor waago sẽn pĩnde la mikame tɩ pʋgẽ wã wusdame wala sã n wa sek nimb na n wa yik na n maan woto buudã fãa maan fo sẽn na n maana tɩ f sã n yetɩ f na n diga fãa n lebse fo wat n diga sẽn pa sõmba rigme la f sã n maan fãa alhamdulillah ba wa mikame tɩ sɩd ya kenkeng soaba yolsga paamda yẽnda me soaba sõor waago sẽn pĩnde tɩ fũti ya sõma hakika a sã n wa yeel bɩ f maane donc yiibã fãa bɛbame sõor waago me sẽn leb n pĩnda la mikame tɩ pʋgẽ me pa woto la fo pa tõe n gũus rɩla n bãng ye sã n pa Wẽnde donc fo maan fo maanega naam. Fa amma al-yatima. Amma kɩɩb wa fala taqhar ra modga ye wa amma sa'ila amma sã n ya bõos wa fala tanhar ra tãsa n dig n lebs ye wa amma bi ni'mati rabbika f soaba Wẽnd sẽn maan neemã ning n kõ fãa fa hadis togs rɩlla. Sadakallahu alazim. Am nasrah donc alam nasrah sura la woto. Naam. Sura siga Makka. Wa hiya. Sura aya namba fãa gilli samani ayatin ya aya namba ani be sura pʋga. Bismillahi. Bismillahi sɩnga tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋra albarka n baood d karengã albarka Wẽnnaam yʋʋra pʋgẽ. Arrahmani. Dũni yel-sõm gũbg n kõ naab yaa Wẽnde. Arrahimi laasr yel-sõm wels n kõ naab yaa Wẽnde. Alam nashrah Wẽnd n sʋkda Mohamadu alam nashrah rĩngã maama Wẽnnaam pa yadgɛ laka n kõ fooma Mohamadu sadraka f yãoogã tɩ nabiyaa Mohamad yet n ye fo sɩd yadga maama Mohamad yãoogã yadgame ya sɩda wa wada'na rĩngã maama Wẽnnaam pa lubi. Anka tɩ yɩ fooma Mohamad zugu wizraka f zɩɩbã. Allazi. Zɩɩbg la rɩla allazi yaa zɩɩb ninga ankada zahraka sẽn da zɩsg fooma Mohamad poorã maama Wẽnnaam sẽn wa ne m koɛɛg ning n yeel tɩ liyagfira laka llahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhara. Fooma Mohamad sẽn tʋm tɩ rãng taoorame yaafame, sẽn nan na n tʋmme m yaafame. Yaa Mohamad la Wẽnnaam yeel woto a bãnga bũmb ning sẽn bɩ a Mohamad sũurẽ wã miin tɩ baa yeel tɩ f sẽn nan na n tʋmme m na n yaafame. Mohamad pa na yɩ rog wɛls ye. Sɩda. A pa na yɩ yaood ye. Ayo. A pa na yɩ tẽn-kãn wẽed ye. Ayo. La ka pa sak yel tõnd rɩlla wo la a yaa Mohamad sũurẽ wã mii a sũurã yaa yel-nga pa na n kɩɩs Wẽnde t'a yetɩ m yaafa f sẽn tʋm tɩ rãng taoore ne f sẽn nan na n tʋm fãa. La est ce que a tʋmam la a sʋk wẽm bãng ges gaf nambã pʋgẽ zĩig baa yembre ka bɩ f wilg tɩ Mohamad tʋm yooko. Abadan. N baood tɩ Wẽnnaam yaafa ye. Ayo. Ahan. Donc nabiyaa Mohamad yet ẽ ye zɩɩb ning sẽn be mam zugã fo rokame Wẽnnaam sã n yet m yaafa fa sẽn tʋm tɩ rãng taoore ne f sẽn na n tʋm fãa a tagsdame tɩ zɩɩb ka le ket yaa wɛ. Abadan. Zɩɩb saabme. Woto bala. Bala kũumã n be be tɩ paka la. Kũumã yella sẽn maan tɩ ya garanti arzɛd paamame yel bũnd baa fo y ka be donc zɩɩb sa ye. Naam t'a Mohamad yet ẽ ye. Warafana. Rĩngã tõnda wẽnd pa zẽkɛ. Laka. Fooma Mohamad yĩnga zikraka f yʋʋra n paas maamã wẽnd yʋʋrɛ tɩ la n dãad sã n boonde Mohamad rasulullahi fo wʋmda rella. Allahu akbar. La saal fo rasulullahi Abadan. fo wʋmd rella ye. Ayo. Ayo. Sã n na n yals pʋʋsgɔ fo wʋmda Mohamad rasulullahi fo wʋmdame. Sã n na n karem khudba. Naam. Khudba sã n tõog n tʋg n karem n tʋsa tɩ nabiyaa Mohamad yʋʋr pa pʋd beene. Naam. Yik n gũus la zoe n bas khudba kãngã tɩ pa khudb sõngo. Ra kelg ye. Fur sã n wa tʋ zĩnd tɩ b na n karema khudbã wã n pa tẽega Mohamad yelle yik n zoe. Allahu akbar. Donc rela yet nabiyaa Mohamad sũ-kĩ rẽmbã n pa nong b nabiyaa Mohamad bãmba bale n paam halkre. Ona re. Beoog sẽn vẽ fãa nabiyaam yʋʋr tara pʋd bãn t'a teesg bale. Zẽkre. T'a nuurã me tar widb n tar teesgo. Wallahi. A yʋʋra la sẽn yi hali Maka arab nambã tẽngẽ n wa ta tõnd nengẽ ka. Inshallah. Beoog sẽn vẽ fãa tɩ yaa Mohamado Mohamado. Sɩda. Kẽer mengã rigs b kõmb kẽer n pʋt yʋ-kãngã sẽn na yɩl la paam albarke. Allahu akbar. La pa rɩk maame yʋʋrã mam tɩ na paam albarke nabiyaa Mohamad n yɩɩd kɔa. Woto bala. Naam. Fa inna ma ma al usri bãng tɩ lagma ken-ken fãa yusran yol-yole inna ma al usri sã n pa min bɩ f bãng tɩ lagma ken-ken fãa yusran yol-yole fa aha donc bũmb fãa ken-ken fãa yol-yol n be be dũni wã bũmb me baa yembr ka be laasr me yell baa yembr ka be sẽn wõnd dũni wã neema wall maa laasrã neema tɩ fo tõog n paama yol-yol woto tɩ pa yɩ namsgo rɩ ka ba ye. Allahu akbar. Min dɩka rɩ bilgr ka n togs fo. Naam. Même sã n ne f na n wa tõog n tʋg n zu pesg n paam pesga tɩ yaa fo rɩlle tɩ fo tɩ solg n na n kʋ wall ma f na n kaoosame mikame tɩ f n yɩg n zu kui ninsã yẽ sõor waoogame wakat rẽ tɩ b wẽ bug raoog tɩ f wũundi donc yẽ wagadmã meng nand kɔa. Woto bala. Sã n ne f na n yike tɩ f na n kẽname n bao rãamã zĩig meng n tʋg n yũ mikdame tɩ f nao paamda poussière kɔa. Woto bala. La f tall sʋgsgɔ ra taooga meng bɩ kote n yɛɛne. Naam. Tɩ b tall f teesg ya f kẽng ka wã tʋg n mik tɩ beene n dɩ wa sayame tɩ f lebg n kẽng ka wã tʋg n mik tɩ beene wã kɛlla bilf tɩ f loog donc yaa nang kɔa. Woto yaa Donc arzɛna me bãng tɩ yaa woto arzɛna me pa tõe n paam la rɩlla namsg zĩndã pʋgẽ fo sẽn mamd f na n yɩ fao bal n kell wa tʋg n paam arzɛna yolsga arzɛn kãngã pa yet arzɛn tɩrge a pa yet arzɛn tɩrge. Allahu akbar. Yita bele. Donc a fãa gill kɛpɩ inna ma al usri yusran. Sɩda. Ken-ken fãa zugu yol-yol n be be bɩ f bãng tɩ yol-yol sã n wa paam fãa ken-ken loog poorẽ wala naam. Fa iza faragta. Fa iza faragta Mohamado f sã n wa sa. Fansab. Sab bɩ f sel f meng n kos Wẽnnaam doose faragta tafsɩrã yãka ka tɩ salat tafsɩr kẽerame wilgdame tɩ pa pʋʋsga ya yende fo sã n wa zab zihaad n sa Mohamado kos Wẽnnaam pa no-loeerã pʋgd sẽn be baa fo sã n wa kao noorã f maanda wãna kos Wẽnde fo sã n wa pʋʋs f zafarãnsa kos Wẽnde fo sẽn wa n tʋg n loe f noorã n tʋg n lok tɩ rũndã yaa no-lokrã rɩ daara ya Wẽnnaam bark pʋʋsg daare la pa soe taar bark pʋʋsg daar la no-lokre no-lokr pa soe taar bark pʋʋsg daar dɛ yaa Wẽnnaam bark pʋʋsg daare fa iza faragta fo sã n loe f noorã sãn pis tãabã n sa fa n soab bɩ f yaams f meng nin kʋsgo n kʋs Wẽnnaam t'a yaaf. Wẽna yaaf. Naam. Naam. Wa ila rabbika sẽn tʋg f soaba wẽnd nengẽ me faraga yãb f yella n togs Wẽnde t'a manes f yɛla dũni yɛla laasr yɛla kʋs Wẽnde. Allahu akbar. Naam. Suratu. Tɩɩne tɩɩne sʋʋra la woto sʋʋra sigame mik nabiya Mohamado t'a be Maka walma tafsir nam kẽer pʋgb tʋgd mikame tɩ yaa madaniya. Sura aya namb gilli samani ayatin, ya aya namba 9. Bismillah. Sɩnga tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋra albarka n baood d karengã albarka Wẽnnaam yʋʋra pʋgẽ. Arrahmani. Dũni yel-sõm gũbg n kõ naab yaa Wẽnde, Arrahimi laasr yel-sõm wels n kõ naab yaa Wẽnde. Watini. Wẽnnaam yɛta wẽena nin-kãn-kãngã wa zaitune, Wẽnnaam yɛta wẽena nin-kaam tɩɩga min tɩ tasbiime n be b tɩ b boond tɩ zaitun, zaitun biisa tɩ b tuiid tasbiya wala tɩ kãngã la Wẽnnaam sẽn wẽnd ne wã wa tɩɩna yaa lame tɩ ya ka-kãnga maan-saal wɩsg bɩ yaa pʋgẽ tɩ kẽer yetɩ tɩ ya tãensã yiibu n be yamane la tɩɩna. Donc tɩ kẽer yetɩ la wa tɩɩna moor pʋgẽ ka tõnd sẽn yãka maana ne karen-saam nambã sẽn wilgdo tɩ ya kankãnga. Bõe tɩ Wẽnnaamã wẽnd nin-kankãnga, kankãng yɩ sababo n loeed yaaba Adem bãng alkiyama wakat ninga sẽn wa yõsg ne Wẽnnaam sagl n dɩ tɩɩga biisa neemã ning sẽn da be ne wã tɩ bãn loeer ning be ne Adama bãn loe kãngã fãa yãkame n base. Bõn t'a zot n baood tɩɩsã fãa t'a sẽn na yel n paam luda yãnda, a pa paam tɩɩba a yembr sẽn na n luda yãnda ye. Rɩl ka-kãng n yalse t'a tʋg n yãk ka-kãngã vãada n luda yãnda. Karen-saam nambã sẽn togsdo tɩ Wẽnnaam yeele fooma ka-kãng sẽn tõog n yals tɩ mam yɛmb sõng yɛmba tõog n yãk fo vãada n luda yãnda, mam n na n loya fo n bãng dũniyã hal tɩ ãdem-biis tɩ kiisa tɩ dũni yiki nebã na n yã fo n biisi la b kõn yã f puudi. Bãn loeere. Donc hal n tãag mosã ned sã n dat n nams fo tɩ ya wala yẽ me soab yaa n dat n maan bũmbu bao bũmb ning n kõ fo sãana namba bõe la b maanda tɩ f tʋg n bao ka-kãng puudẽ wãn ne na yel tɩ fo bao kong pa na yãk wa wala ka-kãng puudẽ yaa be tʋʋm n na kɩ tɩ d loe taab bãngo, n na kɩ tɩ d loe taab bãngo. Qur'ana gomd sã n wa gom fãa d ra rɩk n tʋg n dogl ned la d basd mensã koe yaa tõnd mensã bala la sẽn gomd ne wã naam. Na tʋʋre sinina, Wẽnnaam yɛta wẽna ne tʋʋr sinin tãnga tʋʋre wã ne nabd namba goama yaa jabalu tãnga, tãng la tʋʋre sinina yaa tãngã sẽn tar albarke t'a gesg be neere la Wẽnnaam sẽn wẽnd ne wã. Tãn-kãngã me zug la Wẽnnaam sẽn gom ne Nabila Musa wã tɩ ikhla'na alayka innaka bilwadi lmuqaddasi tuwan. Musa piid f neooda tɩ f bɛɛ sẽn yɩleng pʋgẽ. Nabila Musa la rɩlla la Wẽnnaam sẽn wa n dat nabiyaamã Mohamad n gom ne saasẽ wã. Nabiyaam Mohamad yaa t'a na n piida neooda, Wẽnnaam pa yɛta piida neooda ye. Wẽnnaam yeelame tɩ dus ala bisatina fo loog n dʋ tapi f zug ne f neooda tɩ yell ka ba ye. Nabiyaam Mohamad Wẽnnaam tũusa lame tɩ yɩɩd nabiyaam nambã sẽn kell fãa gill kɛpɩ nin-dargɛ la neeremda zẽng sẽn pa rɩlla. Amina ya rabbi, naam. Wa zal baladi, Wẽnnaam yɛta wẽna ne mak tẽngã ala amini sẽn yaa basem yam tẽngã lagad halakna la insan sɩd la hakɩɩka halakna l insana, Wẽnnaam naana ninsaal buudã fãa fi ahsani takwimin t'a yalsga be neere sã n yã Wẽnnaam sẽn naana ãdem-biig alhaal ninga yalsga ya neere. Naam, summa rɩl poore radadnahu, Wẽnnaam wat n lebsa ãdem-biiga asfala safilina t'a be pãn kome tɛkẽ sẽn da yigd n zʋʋd lal sã n maanda sẽn data fãa a wa n kʋʋlame n gõd n tikd da saare fasamame. Summa raddadnahu ahsani takwimin wã yaa sẽn wat n be a piila a yiib sʋga wala summa rɩ poor wɛ raddadnahu d na n wa lebsa lame. Fo pãng pa tõe rɩ, fo tɩɩm pa tõe rɩlla, fo log tõe baoog pa tõe rɩlla, baa fo mengã yaa log tɔre fo kʋʋndame hal n tikda saar tɩ fo yõor sã n yɩ woko. Summa raddadnahu asfala safilin rẽ yaa a namba a kɩf namba me sor zugu lagad khalakna al insana maama Wẽnnaam naana ninsaal kifra fi ahsani takwimin t'a yalsga be neera tar pãngã maanda sẽn date. Summa rɩl poore raddadnahu maama Wẽnnaam na n wa lebsa ãdem-bi kifrã asfala safilina t'a kẽng hal bugmã tẽngr tẽngre t'a kẽng bugmo asfala safilina bugmã tẽngre wẽnna zãagd ne rɩlla. Naam. Ila allazina. Rɩlla neb ninsi amanu sẽn kõb sɩd ne Wẽnda wa amilu saliha la b tʋmd tʋʋm sõmsã falahum sã n yaa bãmb rãmb yẽb na n paamame ajrun b tʋʋm sõme keoore gayro mamnunin sẽn pa wãagd layla ye. Mumini sẽn yaa limaang soaba, fo sẽn wa n tar pãnga n tʋmd f dĩinã tʋʋm to-to ninga, n lot f noorã to-to ninga, n tongd rogmã to-to ninga, n zabd f zuhaad wa to-to ninga, n maand f wa zu-nambã to-to ninga, n sõngd wa zu wã maaneg to-to ninga, fo sã n wa kool n zĩim pa tõe n yiki, wall maa alhaal ning n paam fo tɩ f pa leb n tõe n kẽne yas ye, fo sẽn da tʋmd wãnkat ning tɩ f tar pãnga yel-sõmde, Wẽnnaam ket n gʋlsda rɩla n kõt fo. Sã n mikame tɩ yaa dakaar koabg la f sẽn da pʋʋsdã, baa f sã n pa tõe n pʋʋs baa dakaarã yembre naafɩlɛ, dakaar koabga yel-sõma la Wẽnnaam ket n gʋlsd n kõt. Wẽnd rɛt rɛta pãng n yɩɩda la n saag rɛt rɛta, hal baa tɩ f tʋg n kiame, Wẽnnaam ket n gʋlsda rɩlla n multiplier n kõ fo. Illa allazina amanu asfala safilina wã pʋgẽ, yẽ pa neb nins sẽn kõ sɩd ne Wẽnde ye, wa amilu salihati, la b tʋʋmd tʋʋm sõme we, falahum, sẽn kõ b sɩd ne Wẽnda la b tʋʋmd tʋʋm sõme, bãmb na n paamame ajrun gayru mamnun, keoor Wẽnnaam nengẽ sẽn pa wãagd la yɛlɛ. Amin, nam. Fama yukazibuka. Yaa bõe mosã n yaa n yagsd fooma ãdem-bi-kifra baado dalil kãensã fãa gil kɛpɛ sẽn wa poore biddiini tɩ f yagsd ne dĩinã dolb daare, tʋʋmã rolb daare yetɩ pa sɩda dalil n yaa n vẽneg wɛ fo yaa mi f mengame sẽn yaa alhaal ninga sɩd na n wa tʋg n baasa asfala safilina kʋʋlmã sor zug tɩ Wẽnnaam sã n sakɛ nam. Alaysa Allahu. Rĩnga naab Wẽnd pa yɩ bi ahkamil hakimina n yaa bʋ-bʋʋdbã fãa gil kɛpɩ bʋʋd minim sẽn yɩɩd soaba. Bala. Naam, ya sɩda. Wa ana ala zalika mina sahidina, tõnd me ya kaset ne rɩlla. Donc maana nonglem sa ba ya pʋʋsg pʋgẽ la f pʋʋs n tʋg n karem sʋʋra kãnga sã n tʋg n taa baasgã zĩigẽ ratame tɩ f yeel wãnda bala wa ana ala zalika mina sahidina, naam. Taga suratul alaqi. Alaki sʋʋra la woto zĩig ninga gʋlsame tɩ suratu Iqra, makiyatun, sʋʋra siga Makka. Wa hiya. Sʋʋra aya namb gilli tisa asrata ayatan, ya aya namb piig la a wae. Bismillah. Sɩnga tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋra albarka n baood d karengã albark Wẽnnaam yʋʋra pʋgẽ. Arrahmani. Dũni yel-sõm gũbg n kõ naab yaa Wẽnde, Arrahimi, laasr yel-sõm wels n kõ naab yaa Wẽnde. Ikra. Rasul sallallahu alaihi wasallam namo a sẽn wa n nan pa pida yʋʋm 40 tɩ Wẽnnaam kõ tɩ n tʋʋmda, a ra yit n kẽeda tãensã pʋgẽ n tagsd Wẽnnaam yɛla n gɛtẽ saasa Wẽnd miyame tɩ sob yẽ n naan sakãngã tẽn-gãngã sob n naane n get Wẽnnaam yɛla wɩsg wɩsgo. Donc la rɩ tɩ a Jibril nan pa siga nengẽ, alqur'an pa waa nengẽ gaala rasulullahi kabe n gaala lahu ra kabe nabiyaam da vɩɩmda woto n get Wẽnnaam yɛl sẽn yaa alhaal ninga n tagsd gɛtẽ. Donc kaar sɩra longẽ wã a mi maan rasmã tãab beene, mi maan rasmã yiib beene. Donc la wadaarã mosã kẽngame na n tʋg n zĩnd beene tɩ Wẽnnaam sẽn na n tũusa ne tʋm-tʋmslmã t'a tʋm malɛka Jibril tɩ na n waa nengẽ. A Jibril sẽn ta wã pa rang n wilga Ikra dɛ, aa, a Jibril sẽn ta wã mik nabiyaam Mohamad gaar sɩra longẽ wã a gãda lame n mobge t'a sobge nam yɛla t'a karem la a yetɩ n pa n na n karema bõe mobgrã yaa noorã tãab t'a sobgdẽ t'a yaa wẽn na n wa yɛla tɩ ikra bismi rabbika allazi khalaqa. Ra tɩ yetɩ dũni me sẽn sɩng rɩ tɛkã wall maa avant tɩ rẽ mengã nan pa ta bãngr sẽn wõnd yaa bãngr buudã fãa fo pa tõe n paama ne laafɩ la ye rɩl mikame tɩ nang zĩndã pʋgẽ nabiyaam Mohamad karen-saamba ya ne Wẽnnaam yard kɔa t'a Jibril na n mobga Mohamad la ka Jibril sã n da mobga Mohamad tɩ pa yɩ ne Wẽnnaam yarda, a yita Jibril n dõa kɔa, a yita Jibril n dõa. Mohamad pa bũmb mobgdg sẽn mobg tɩ sobgdɛ Wẽnnaam neng kɔa Almustafa yaa ne tɩ Wẽnnaam tũusa Almuhtar n nongẽ habiballahi n goma ne zakara b fãa gil kɛp yel alqur'ana pʋgẽ a to kaba wɛ tɩ fo wa tʋg n ka ne soaba n mobg t'a sobge yɩ ne Wẽnnaam yarda tɩ yaa Wẽnd mengã pa tõe n paam arzẽn mengã pa tõe n paam rɩllame tɩ yɩ ne namsgo dũni bãngrɛ yaa pʋra n tɩɩndo ya wa sẽn togs tɩ loogdɛ a yaooka mengã f sã n na n karem rɩll f namse pa sokda soabã wã. Donc nang ning sẽn wa n bɩ a pʋgẽ karen-biisã d maan sugri bãngr baoob sor zugu d na n maan sugri la d kos Wẽnnaam n bao bãngrã tɩ rɩla Wẽnnaam nonga mobgrã tata sobgd t'a yaoog n na n yɛla tɩ ikra t'a karem. Mohamad yeele n karem bõe pa mi kareng wɛ annabiyul ummiyu ya nabiyaam ya zob sablga pa karem ye rɩ fãa la y sẽn yã wala n karem bõe la Jibril yeela mosã iqra bismi rabbika allazi ikra Mohamadu karem. Bismi rabbika, ne f soaba yʋʋr ninga, halaka, sẽn naan bũn-naandsã fãa gill kɛp pʋga, bãng b soabã pʋga, aha. Halakal insa insana. Wẽn-kãng naana ninsaal buud fãa min alakin, n yi zĩ-pellẽ. A pa gom mani wã yell ka dɛ, la a yia mani wã n kẽng zĩ-pellẽ wã. Donc zĩ-pellẽ la a rɩk zĩ-kãngã, min alakin, n yi zĩ-pellẽ. Iqra, Mohamadu, karem, wa rabbuka, sã n pa mi f soaba bɩ f bãng tɩ f soaba wa al akramu, yaa na waglɛ. Allazi. Wẽn-kãng la naab ninga allama, sẽn wilg gʋlsgɔ, bel-kalami, nin-kaalem, n yaoog n pa wilg gʋlsgɔ nin-kũur ye. Allahu akbar. N pa wilg gʋlsgɔ nin-pĩngas ye. A pa wilg gʋlsgɔ ne zãn-daoog ye. Bal allama, a wilga gʋlsg yaa bil-kalami, nin-kaalem. Sã n dɩk bɩ f tõe n gʋlsame, la f sã n tɩ rɩk kũuri, fo pa tõe n gʋls ye. Tʋg n dɩk sʋʋga, fo pa tõe n gʋls ye. Naam. Allamal insana. Donc Wẽnnaam n tũus biki kaalem ne gʋls kãnga. Allama l insan, wẽn-kãngã n wilg ninsaal buudã fãa, ma lam ya'lam, bũmb ninga sẽn da pa mi, yaa Wẽnd n wilg fo. Inna kalla. Na'am, yaa sɩd bal pae. Inna l insana, bãng tɩ ninsaal buud fãa wa la wẽnnem tõog lam. Naam, yatga, ãdem-biig yaa kɛdgd n yaa zʋʋg todg soab n yaa yel wẽn maanda, an ra'ahu, t'a sã n wa yã menga, istagna, t'a tara arzɛk bilfu. Ninsaal kɛdgdame, yaa zʋʋg todg soaba, t'a sã n wa yã t'a sɛka a menga ne ligdi. A kẽer sẽn gomd pa tara wakat Wẽnda yell zuga paagã sã n wa taa gom-kãngã ka leb n be be yɛs, gom-kãngã pa le be be, puisque ned pa tõe n kolg yẽnd yɛs n yella lebga bedre. Ninsaal sã n wa yã t'a sɛka a menga bilfu, yatga, sõor sẽn waooga kɛdgdame. La d sã n bãng woto tɩ alkur'an karemd tɩ d kelgdẽ, ayo, fo me sã n paam bilfu bɩ f modg n retɩɩr f menga n yiis kedgrã pʋgẽ n wa tɩrgã pʋgẽ tɩ Wẽnd kõ f la yam kãngame. Naam. Inna ila rabbika. Inna ila rabbika, sã n mik tɩ f tõdgame n na n kell n kedge, bɩ f bãng tɩ yaa f soaba Wẽnnaam nengẽ, arruji'a, la f lebeng zĩiga f kũum poore na n kɩɩm me, la f lebeng zĩiga Wẽnnaam nengẽ, pa tʋgd ne zaka, pa tʋgd ne mobilli. Naam. Ara'ayta allazi. Fo yã yaa ned rao a yembre kibare, allazi, rao ninga, yanha, sẽn gɩdgdɛ, abdan, Wẽnd yɛmba Mohamadu, yaa Abu Jahal la sẽn gomdã la ned woo ned sẽn wa n na n gɩdg ned tara tũ Wẽnde, n gɩdgd ned tara maan yel-sõng fãa, rɩ fãa zẽkame n paas zĩ-kãngã pʋgẽ. Fo mi rao kibare, allazi, rao ninga, yanha, sẽn gɩdgdɛ, abdan, yɛmba Mohamada, iza salla, t'a sã n na n wa pʋʋs bɩ a gɩdgda wa bɩ fo mi ya neda kibar bɩ ara ayita kõm kibar wɛ in ka Abu Jahal yẽne sã n yɩɩme ara ayita kõm kibare in ka Abu Jahal sẽn gɩdgd ned ninga sã n yɩɩme alal huda, n be kãndgr zugdẽ. Rɩla Abu Jahal halk yaa, puisque yaa Mohamad la sẽn gɩdgdã la Wẽnd yet la Mohamad sã n bɩ kãndgr zugdẽ. Rɩl ned ning sẽn gɩdgdã yaa Abu Jahal, halkr paame, musib paame. Aw amara, walma a sagendame, bɩ takwa, ne wẽn-zoɛɛga. Mohamad sã n sagda ne wẽn-zoɛɛga yaa, t'a Abu Jahal gɩdgda tara sagl ne wẽn-zoɛɛga yaa, rɩla hal. Bãng la bɩ ãnna la tɩ naab Wẽnde yara, Wẽnd nee lame, a pa mi rɩlla. Tɩ k woto la in lam yantahi, hakɩɩka a sã n pa gɩdga menga, la nasfa'an, d na n gãda lame n vuugi, binnasiyati, a dĩirã zoobdo, nasiyatin, dĩir zoobdo, kazibatin. Sẽn yaa pʋ-yagda dĩir zoobdo, khati'atin, sẽn tudg n bas sɩda dĩir zoobdo, falyado sẽn wa n yeel woto wala Abu Jahl yɛɛl yaa sã n ya woto mam n tara m sõsd n taas, mam sõsd n taas yaa neb sẽn waoog b tara pãng wɩsgo n tõe n baoola bãmba tɩ b sõngem dɛ la Wẽnd yɛɛl yaa falyado bas yaa Abu Jahl t'a boole naadiyahu a sõsd n taasã sanado tɩ maama Wẽnd me na n baoolame a zabaniyata n buguma malɛk namb sẽn yaa zabaniyat kõmba. Kala. Ay pʋd n basa nedg n moto bale la tuti'hu ra tũ kif n kãngã la yɛla ye Mohamadu wasi Mohamadu pʋʋs Wẽnde wagtarib la f bas pẽnegr ne Wẽnde ne Wẽnnaam tũudum ba pẽnegr Wẽnnaam nengẽ ne Wẽnnaam tũudum bũmb sẽn pẽnegd ãdem-biig Wẽnd yaa Wẽnnaam tũudum. Allahu akbar. Naam. Suratul qadari. Aha, kordg sʋʋra la woto. Kiyatun. Sʋʋra siga Makka. Wa. Zĩig ning f na n yãame tɩ madaniyat tɩ sʋʋra siga Madina. Hiya. Sʋʋra aya namb gilli. Khamsu ayat ayatan. Yaa aya namba nu aw sɩtbi walma aya namba yoobe. Bismillah. Sɩnga tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋra albarka Arrahman dũni yel-sõm gobg n kõ naab yaa Wẽnde Arrahim laasr yel-sõm kõ naab yaa Wẽnde. Inna. Naam gom la woto yaa tõnda Wẽnd menga anzalnahu tõnd n sike fi laylatil qadri kʋrdga daar yʋngõ bõe la Wẽnnaam sẽn sika alqur'ana la Wẽnnaam sikya lawsl mahfuz walgẽ wã kʋrdga daar yʋngõ n karemd woto fãa gill kɛpɛ a tara wegsg wɩsgo la yaa wat wakat yẽne me a kolg bilfu sẽn yaa d rat n maan la d maan taab doos n deg yʋʋmd sẽn wata donc la d na n kẽng ne woto bilf bilfa wala inchallah naam. Wa ma. Adraka bõe wingd fooma Mohamadu ma laylatul kadri bũmb ning sẽn yaa kʋrdg daar yʋngõ kʋrdga me pa bũmba to yʋng kãngã b sẽn boond tɩ laylatul kadra la Wẽnnaam yɛla fãa gill kɛpɩ kɩt tɩ ta kʋrd yembsã zugu. Allahu akbar. Wẽna kɩt paasa zagla zagl yaa yõ-koɛɛg soaba. Wẽna zãg ne yẽ. Zagl yaa yõ-koɛɛg soaba la a maan neerã yĩngã sẽn tong rʋgmã paas yaa baa yʋʋm piiga. Alhamdulillah baa yɩɩde. A zagl arzɛka rõndã paas y tɩ y wɩsgo a zagl me yaa zug todg wɩsg soaba waoog yẽnda rɩlla bilfu t'a sig bilfu. Inshallah. Yaa lame tɩ malɛk namba yiib n be ãdem-biig fãa nengẽ malɛka yembrã bɩ a yĩngrã malɛka yembrã bɩ a tẽngãngã tẽngre sẽnd n be ãdem-biig zugẽ wã tɩ malɛk ning sẽn be saasã yopoe wã yẽ gad sẽnd kãnga tɩ sẽnda yembr be tẽngã n gãd ne na wã malɛk ning sẽn be tẽn-gãndã yopoe wã gad sẽnd kãnga yãmba sã n gãnega menga n sika menga n bʋka menga ne Wẽnnaam tũudum la limaango n gãnega menga ne mumin namba la Wẽnnaam sẽn yet tɩ yĩngr malɛka tɩ b taka zagl t'a zẽk tɩ yemsã yaa Wẽna zẽkdo. T'a ya gãneg meng soaba fo sã n yet tɩ fo na n bao zɩslmã Wẽnnaam pãnga tɩ pa Wẽnd sẽn kõ fo zɩslem ninga tɩ Wẽnnaam yeel tẽng malɛk namba tɩ b sik zagl bilfu sã n pa rɩla a rat n gẽnsa a meng ne maama Wẽnnaam menga tɩ bãmba sik fo donc laylatul kadri ya kʋrdg daar yʋngẽ tɩ Wẽnnaam dɩk rɩla n kõ Mohamad ne sabab namba. Allahu akbar. Ned a yembr zĩnd bani Israɩl dãmb wã n zab yʋʋm tusri. Allahu akbar. Gom kãngã sẽn gom tɩ nabiyaam Mohamad wʋma sũurã sãamame a mam nebã yõ ya yõ koɩse n na n paama ala t'a tõog n zab zihaad yʋʋm tusr n paam yel-sõm kãngã tɩ Wẽnnaam dɩk wãnda n kõ ya laylatul kadr gɩsa kãngã ya wok bilfu naam. Laylatul tul qadri. Kadre la Wẽnnaam na n wilgd mosã tɩ d bãng laylatul kadr wɛ kʋrdga yʋnga khayrun a tʋʋm sõme yɩɩdame min alfi shahrin kiis tusri. Allahu akbar. Kiis tusri naam. Tanazzalul zalul malaikatu Wẽnnaam yet tɩ yaa malɛk namb wɩsg n sigdi laylatul kadr pʋgẽ warruhu a Jibril meng sigdame n paase fiha yʋngã pʋga pãng la b na n sigd ne wã bɩ ayo bi izni rabbihim neb soaba Wẽnnaam sagl Wẽnnaam yɛtba a sig yo sigi mos sigi rũndã yʋnga sigi Mohamad poorẽ dãmbã nengẽ sigi b nengẽ sigi malɛk namba nins yaa b nimbãazo sigi yo a la yasuna allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna malɛk namba pa na n kɩɩsda b fãa na n sɩd sigame. Allahu akbar. La bõe la b na n sig ne yolsgo woo yolsgo la tɩ tʋlsmã menga malaikatu malaikata tanazzalul malaikata yaa yolsg meng la sẽn na n sig ne wã tãn tanazzalu yaa malɛk namb wɩsg me la sẽn na n siga pʋga. Allahu akbar. Ne yelsgã. Warruhu sẽn na yel tɩ fo yãk sik meng pʋgẽ beene. A rʋʋsa meng wɛ, yẽ paasame. Naam, malɛka. Yaa wa b na n yeele tɩ Abukar karem doog n karen-biisã na n wa ya séminaire t'a Bukar mengã me watame. Yel bɩdẽ. A pa saa. A saa. Ya wa bũmb pa le ket yaa Ayo. kõ. Walla fãa waa. Rabbi, wẽnna baasd wala neere. reege. Wẽnna kɩt tɩ d sɛga ne Wẽnnaam tʋlsem. Amin, amin, amin. Salli ala rasul, naam. Naam, biidni rabbihim. B sigda ne b soaba Wẽnnaam sagl, Wẽnnaam yarda. Sɩda. Min kulli amrin, nin bʋʋd woo bʋʋd Wẽnnaam sẽn bʋ saasẽ wã yembsã zug fãa, rɩl fãa la b sigd ne salamun hiya. Hiya. Yʋngã fãa gil kɛp ya neemã woo, ya tɩlgrɛ, ya laafɩ ya yem bala, hata matla'il fajri, hal n tʋg n tõog fajrã likri. Sɩda. Naam. Suratul bayinat. Aha, dalil vẽene sʋʋra la woto zĩig ning me ya sʋʋra to lam yakun sʋʋra. Sɩda. Sʋʋra siga Makka. Walma ya mandin la sʋʋra sigya. Ya. Sʋʋra aya namb gilli tis'u ayatin, ya aya namba wai zĩig ning me pa nan be n tɩ ya aya namba nii. Ye. Qur'an ning nan be n tɩ ya aha, voilà, naam. Bismillah. Sɩnga tʋʋmda ne Wẽnnaam yʋʋra albarka n baood d karengã albarka Wẽnnaam yʋʋra pʋgẽ. Arrahmani. Dũni yel-sõm gubg n kõ naab yaa Wẽnde, arrahime laasr yel-sõm wels n kõ naaba ime yaa Wẽnde. Lam yakun allazina kafaru aha, lam yakun allazina kafaru, neb nins sẽn yab kɩf namba pa yɩ min ahalil kitabi, sẽn yaa gafa rãmb, sẽn yaa yahud namb ne nasaar namba, b pa yɩ wal musriki, lagm n taa dãmb nins sẽn tũud b tẽn-kuga me pa yɩ munfakina, n yet tɩ b na n laka b mes n basa yel-wẽnd ninga b sẽn tʋmda ye. Mohamad sũur la Wẽnnaam maagd ne woto da yaams f meng wisg ye ad fo sẽn ne yahud namb ne nasaar namb nins sẽn yaa b kɩf namba wɛ a ne lagm n taa dɛmbã, b pa sak n na n lak n basa b wẽn-kɩɩsgã tʋʋm fas ye. Naam. Aha, b bɩ a rɩlla zug kɔa. Naam. Hatta tatiyahum lbayina, b na n bɛɛ b wẽn-kɩɩsgã pʋgẽ hal tɩ dalil vẽenegã wa wa b nengẽ. Dalil vẽenegã yaa bõe? Rasulun. Dalil vẽenegã yaa tʋm-tʋʋma Mohamad menga, minallahi, tʋm-tʋʋma me yɩa Wẽnnaam nengẽ. Yatlu. Tʋm-tʋʋma Mohamad na n wa karemda b nengẽ suhufan, gafɛ mutaharatan, sẽn yɩlg n yɩ yel-zaal pʋgẽ tɩ zɩl n beed kaa pʋgẽ ye. Fiha. Tɩ be gafa pʋgẽ sẽn yaa alqur'ana, kutubun, dĩinã bʋʋdɔ, kayimatun, sẽn yaa bʋ-tɩrsɛ. Wama tafarraka allazina, neb nins pa welg taaba utul kitaba, b sẽn kõ b rãmb gaf namb sẽn yaa Taurat la Linjiila b welg n welg n bas sɩda kɔa. Naam. N bas sɩd kũun ne Mohamada. Naam. N tõdga Mohamad yellã, b weel taab pa yɩ wakata to dɛ, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayinatu. Yaa Mohamad menga sẽn wa n wa b sʋka wakat yaa la b weel taabã yikiyo tɩ b kisg taabã yiki la ka avant t'a Mohamad menga nan pa wa wã, bãmb menga sã n na n kos yaa saaga walma b na n maana b yel-bedre bɩ yaa tɩm tɩ Wẽnnaam Mohamad ning b sẽn dɩk alkaool yeele bãmb Taurata pʋgẽ tɩ Mohamad ning na n wayame wã, Wẽnda zoe nimbãanega la f manegd yel-kãngã. Allahu akbar. Tʋm-tʋʋm kãngã yĩnga. To tona kawai. La Mohamad menga sẽn wa n wa wã mosã la yõs taab sẽn lebg n fiig b ne taab tẽn-sʋka. Sécurité. Tɩ zabrã sũ-kiiri fasamdame wẽnda zãgd ne sũ-kiiri. Amin, amin. Naam. Wama umiru. B yaoog n pa sagl yahud namba ne nasaar namba b Lingiila la b Taurata pʋgẽ illa liyabudullah, rɩllame tɩ b tũ Wẽnde, b yemb Wẽnde, mukhlisina lahu din. Aha, n yɩlg b tũudmã, mukhlisina, n maan pʋ-peelem, lahu, ne Wẽnde, adina. Ne b tũudmã n yãk lagm n taar fasi pʋgẽ beene. Yahud namba me b sagla bãmba wa b sẽn sagl yãmba me to d bãngd rɩlla ba. Illa liyabudullah. Rɩllame tɩ b tũ Wẽnde mukhlisina n maan pʋ-peelem lahu ne Wẽnde.